Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam phooj ywg Hmoob, tsoom mloog cov uas hmov thiab tshua txhua txhua leej txhua tus. Kuv zoo siab uas hnub no tseem muaj caij nyoog rau tau sib ntsib nyob rau saum huab cua no dua lawm thiab mas zoo siab kawg li. Es nyob li hnub no los kuv ho rov qab npaj tau ib zaj xwm txheej dab neeg thiab yuav muab los tham rau peb mloog nyob rau saum huab cua no muaj npe hais tias tsis tau pom dab ces tsis ntshai dab. Mas yog ib zaj xwm txheej dab neeg niam tshiab lub siab lim hiam uas txaus txaus ntshai thiab. Es yog li kuv yuav thov los yaum coj caw tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam phooj ywg tsoom mloog tsoom saib txhua txhua leej txhua tus ho sib cog ua lub siab ntev los nrog kuv mloog zaj dab neeg no mus li ib nyuag pliag tom ntej no. Saib zaj dab neeg no ho lom zem thiab zoo mloog, txias siab thiab txaus ntshai mus zoo li cas. Zaj dab neeg no mas twb yog ib zaj tshwm sim los ntev ntev lawm thiab uas yog thaj tsam thaum xyoo 1978 79 los mus rau 80 ntawd. Txawm muaj ib nkawm niam txiv lub npe hu ua Txhiaj Lis no, mas nyob li nkawm niam txiv Txhiaj Lis no nkawd tsis tshua muaj hmoo tu me tub me nyuam. Nkawd twb yeej tu los lawm ob peb meem xeeb tub, tiam sis tej me nyuam txawm ho tsis nrog nkawd nyob. Nrhiav nrhiav neeb nrhiav tshuaj rov los rau tom qab no niam Txhiaj Lis nkawd ob niam txiv no txawm ho muaj ib tug uas txawm yog ib tug tub. Muaj tib tug nkaus xwb ho tsis muaj ntxiv li lawm thiab. Ces tus me nyuam ho dwb dwb tag kev li lauj, khaws nkaus yav tso plhuav mus khaws nkaus qhov tuaj. Mas ob niam txiv mas nthe tus me nyuam mas nthe ib hnub ib hnub ib hnub li ntag. Los rau ib nyuag ntu rov rau tom qab no niam Txhiaj Lis txawm ho muaj muaj mob li lawm thiab lauj. Ntoj neeb nthuav yaig saib kho npaum li cas los zoo nkaus li tus mob pheej tsis zoo li thiab. Yuav kom mob mob heev heev kuj ho tsis mob, yuav kom zoo hlo kuj ho tsis zoo. Ces yeej ua rau niam Txhiaj Lis no yeej nyob tib tug niag ntsuj ntsoos ntsej muag daj ntxiag tawv muag sib tshooj daws, tas hnub tas hmo yeej pw tsis tsaug zog li thiab. Thaum no ces cov neej cov tsa nrog rau cov kwv tij lawv thiaj li txawm hais rau Txhiaj Lis hais tias, Au, Txhiaj Lis, koj yog nws tus txiv, yog nws tus txij tus nkawm, koj yuav tau ib tug poj niam zoo los yeej yog hais tias koj mob siab kho nawb. Koj tau tus niag poj niam phem los yeej vim yog koj tsis mob siab kho, koj tsis nrhiav neeb nrhiav tshuaj tsis coj mus cuag kws kho mob lawm. Ces Txhiaj Lis thiaj txawm xav xav, Txhiaj Lis thiaj txawm hais rau niam Txhiaj Lis tias, Koj niam, phem zoo los wb yog ib nkawm niam txiv niam nkauj txhav qaib nraug txhav noog no, koj txhob xav li cas. Wb txom txom nyem tiam sis mas zaum no ces yuav ntaus nthab ntaus tsev, yuav muag tsiaj muag txhuv, yuav coj koj mus kho nawb. Niam Txhiaj Lis hais tias, Koj txiv, kuv yeej tsis tau xav tuag kiag li. Wb muaj ib tug me nyuam xwb, kuv tseem xav xav tsa cuab tsa yim rau wb tus me nyuam, es kuv tsis tau xav tuag li. Kuv lub ncauj tsis hais los kuv lub siab yeej xav twj ywm hais tias kuv tsis tau xav tuag, yog koj kho tau no ces muab wb cov niag tsiaj ntawd muag es coj kuv mus kho seb kuv ho puas zoo rov qab los nrog koj nyob los ua wb tus me nyuam niam os. Ib tsam lwm hnub kuv tuag lawm, yuav yog koj mus yuav tau ib tug los hlub nws na. Yog koj yuav tau ib tug los tsis hlub nws ces ntshe nws yuav noj hno ntxuag kua muag, hnav daim daj ntxuag daim dub xwb os. Thaum no Txhiaj Lis los txawm zoo siab hlo thiab hais tias, Poj niam twb hais li ntawd thiab, koj hais tias nyaj coj mus cuag kws kho mob coj mus kho yeej yuav zoo xwb. Thiaj ntaus nthab ntaus tsev muaj tsiaj txhu muag tag coj los mus kho. Kho kho rau ntiaj tog qaum pes los twb tsis zoo. Luag cav hais tias muaj ib tug ob xib fwb lossis ib tug kws saib yaig nyob rau qhov no, mas nws saib leej thiab nws kho zoo heev. Mus poob ib teg nyiaj rau los tsis zoo li thiab. Mus kho kho rau ntiaj tog qaum pes tsis zoo tsis nquag yam li lub ntuj txawm tsis tshav ces niam Txhiaj Lis thiaj li txawm hais rau Txhiaj Lis thiab plhws zog tus me nyuam taub hau thiab Txhiaj Lis nkawd taub hau hais tias, Kav liam puas chawj os Txhiaj Lis, txhob mus kho ntxiv lawm. Mus ces ntshe haj yam yuav txom nyem tshaj no xwb. Kav liam puas chawj, nyias muaj nyias txoj hmoo ua neej. Txawm yuav mus kho rau ntiaj tog qaum pes mab teb suav chaw los kuv ntauj noj ntawv haus tsuas los nyob txij li xwb ces txawm kho kho los txog caij txog nyoog kuv yeej yuav tuag. Ho yog hais tias kuv ntauj noj ntawv haus yeej tsis tag es kuv yeej tsis tiam ntawd los nyob li no no ces kuv yeej yuav zoo xwb os mog, es kav liam tsis mus kho ntxiv lawm. Thaum no txawm plhws zog nkawd ob txiv tub taub hau li ntawd, Txhiaj Lis thiaj li txawm teb niam Txhiaj Lis hais tias, Koj niam, yog koj hais li koj no ces kuv yuav li koj hais na. Vim li cas kuv thiaj li tsis coj koj mus kho ntxiv lawm los yeej vim yog hais tias wb tej tsiaj tej txhu lawv twb muag coj mus kho lawm sib laub sib lug, los zoo li tus mob twb tsis zoo, yam li lub ntuj twb tsis tshav twb tsis nqhav huab ib tsam li. Ces kav liam pheej txoj hmoo mus nyob peb cov niam tub mus sib zov, txawm yuav txom nyem los tsuas peb tau nyob ua ke thiab muab lub hwj tsam rau peb sib tham kom tsim nyog. Ces Txhiaj Lis txawm muab niam Txhiaj Lis no coj los rau ntawm tsev lauj, ces niam Txhiaj Lis ces yeej niaj hnub ntsuj ntsoos ncig tej nyuag qab vaj tsib taug tog vaj tog tsev, ib hnub sab zuj zus ib hnub sab zuj zus zoo nkaus li txoj sia yuav tu li. Thaum no Txhiaj Lis xav xav ces Txhiaj Lis muaj ib lub niag tswv yim siab phem tuaj lawm thiab ntag. Au, koj niam, koj mob mob los tau muaj li tsib rau lub hlis los no, liaj teb los wb ua tsis tau, hauj lwm qab num dab tsi los wb npaj tsis tau li lawm. Ces koj muaj muaj mob koj ntxiv ntxhua tsis tau rau wb ob txiv tub, liaj teb los tsis muaj tus nrog kuv leg, tsis muaj tus nrog kuv ua. Ces koj los txhob xav li cas na, koj muaj muaj mob ces tej zaum kuv yuav yuav ib tug niam yau los pab ntxiv ntxhua rau kuv thiab los nrog kuv mus ua liaj ua teb thiab los pab kuv tu koj. Thaum no niam Txhiaj Lis hais tias, koj txiv, wb twb sib hlub ua luaj li no los ua cas wb txoj hmoo es yuav phem ua luaj? Ua cas koj thiaj hais tau li koj rau kuv? Yog koj tsis hlub kuv lawm, koj tsis xav tu kuv, koj dhuav dhuav tu kuv lawm no los xa kuv rov qab mus rau kuv neej kuv tsav, kuv mam mus nyob dai kuv neej kuv tsav lawv qab vaj tsib taug thov vaj tog tsev os. Txhiaj Lis tias, Ub, koj niam, kuv tsis xa koj mus na. Phem zoo los kuv twb yuav koj los nrog kuv nyob ua neej tas ntuj li no lawm. Ciaj los yog kuv neeg, tuag los yog kuv dab, kuv yeej tsis pub kom koj tuag thiab kuv yeej yuav kho kom koj zoo xwb. Tiam sis twb tsis muaj tus los ntsaub kuv ko taw kom sov kuv xub ntiag, ib li ntawd ob tuaj los tsis muaj tus ntxiv ntxhua yuav nrog kuv ua noj ua haus. Koj muaj muaj mob koj twb ntxiv ntxhua tsis tau rau kuv, koj twb pab tsis tau kuv, ces koj txhob xav li cas. Txawm kuv yuav tau niam yau los txog los kuv yeej kom niam yau hlub koj thiab niam yau pab koj, tu koj thiab. Es thaum tau niam yau los lawm no ces koj tsuas nyob hauv tsev zov lub vaj lub tse lawm xwb. Txhiaj Lis kuj txawm ntxias ntxias niam Txhiaj Lis, ces niam Txhiaj Lis kuj tsis pom qab yuav hais li cas. Tham rau cov kwv cov tij los lawv tias nyob ntawm koj xwb las. Koj muaj muaj mob koj twb ntxiv ntxhua tu Txhiaj Lis tsis tau, Txhiaj Lis txawm tau tu koj thiab yuav tau mus ua liaj ua teb, ces muab hais kiag hais tias txoj kev khwv ces Txhiaj Lis yeej khwv tshaj plaws li lawm na. Thaum cov kwv tij lawv hais li ntawd ces niam Txhiaj Lis los kuj tsis pom qab yuav hais li cas vim yus yeej muaj mob lawm tiag tiag, yeej pab tsis tau Txhiaj Lis ib tsam lawm ib ntsis li lawm. Thaum no ces niam Txhiaj Lis thiaj txawm hais rau Txhiaj Lis hais tias, Txhiaj Lis, txom nyem thiab tsis txom nyem los wb twb tiv kev txom nyem los tau npaum li no lub xyoo lawm, es xyoo no thov koj nrog kuv tiv kev txom nyem kom dhau xyoo tso. Tawm rov rau xyoo tshiab yog kuv ho tsis zoo yam li lub ntuj ho tsis tshav, ces kuv yeej tso kev plhuav rau koj mus yuav tom ntej, kuv yeej tsis txwv tsis hais koj. Txhiaj Lis los thiaj li txawm teb rau niam Txhiaj Lis hais tias, Koj niam, yog koj hais li koj no los kuv yuav li koj hais. Wb twb yeej keev tiv kev txom nyem puag thaum wb nyuam qhuav sib sau los ua neej, ib lub lauj kaub ib lub tais ib rab diav twb tsis muaj los wb twb nyob tas ntuj li no. Yog koj hais li koj los kuv yuav li koj hais. Thaum no ces Txhiaj Lis kuj txawm los teb li ntawd rau niam Txhiaj Lis, tiam sis mas Txhiaj Lis yeej mus tham tham hluas nkauj tag kev li. Ces nkawd tus me nyuam los haj tseem yau yau, hnub nyoog li peb nyuag xyoo ntawd xwb ces yeej txawm tsis tau paub dab tsi kiag li na. Yog koj npaj tau dej nyob rau ntawd ces nws kuj hliv tau dej los rau koj haus, npaj tau mov thiab kua dis nyob rau ntawd nws kuj daus tau rau koj noj. Tiam sis me nyuam luaj li ntawd ces yeej tseem me me heev, yeej tsis tau paub dab tsi kiag li os. Ces los rau tom qab no uas twb tawm plaws rov rau xyoo tshiab li niam Txhiaj Lis hais rau Txhiaj Lis lawm, los niam Txhiaj Lis tus mob twb tsis tso niam Txhiaj Lis tseg li. Ib hnub heev zuj zus, hnub nws nyob nws, nws kuj ho nyob nws thaj maj das li ntawd zoo nkaus kuj ho tsis mob qhov twg. Tiam sis mas tib tug yeej yuag yuag, pob ntseg ces kab saub lug hos tawv muag sib tshooj daws qhov muag sau suv xwb. Thaum no ces Txhiaj Lis thiaj txawm hais rau niam Txhiaj Lis tias, Koj niam na, raws li wb sib tham ntawd koj puas nco lawm? Tawm rov rau xyoo tshiab no, sawv daws twb pib mus luaj teb ntov zoov zom zaws, koj muaj muaj mob wb twb tsis tau mus pib qab pib ntug qhov twg li. Ces tej zaum ua li hais ntawd kuv yuav yuav niam yau xwb xwb li na, xyoo no ces kuv yuav yuav xwb xwb li, yuav tsis pub dhau xyoo li na. Vim wb twb txom txom nyem los lawm, tam sim no mov noj twb tsis muaj, mus ev ntawm tej kwv tej tij tej neej tej tsav lawv los noj xwb. Qhov lawv pub los yeej nco txiaj nco ntsig, qhov lawv tsis pub es lawv qiv txais rau wb xwb los yeej nco lub txiaj lub ntsig rau ntawd. Txom nyem thiab tsis txom nyem los twb txom nyem txog txij no lawm ces tej zaum kuv yuav yuav dua ib tug. Tsis yog hais tias yuav los txog kuv yuav tsis hlub tsis ntxiv tsis ntxhua tsis saib tsis xyuas koj, yuav los nrog kuv khwv noj khwv haus, koj sov kuv lub vaj lub tsev lossis los sov kuv lub xub ntiag xwb. Thaum no ces niam Txhiaj Lis quaj quaj, niam Txhiaj Lis thiaj li txawm hais rau Txhiaj Lis hais tias, Koj txiv, cuaj kaum los koj yuav yuav xwb no ces yuav los koj yuav koj los mas, tiam sis thov koj hlub hlub wb ob niam tub thiab na. Niam Txhiaj Lis txawm hais li ntawd rau Txhiaj Lis na. Txhiaj Lis thiaj li txawm tias, Yog li ntawd ces kuv yuav yuav na. Koj ua niam los koj siab loj thiab, yuav tau los los kuv yeej tsis pub niam yau ua teeb meem li cas rau koj thiab rau kuv tus me nyuam. Wb ob leeg yug tau lawm ces kuv yeej yuav hlub. Txawm tsis muaj koj lawm los kuv yeej yuav hlub kom tsim nyog, ho txawm muaj koj los kuv yeej yuav nrog koj hlub kom tsim nyog ntag. Kuv tsuas ntshai hais tias ib tsam ib hnub twg kuv ua txiv kuv txoj sia ho tu ua ntej, es tseg neb ob niam tub nyob koj muaj muaj mob tsis muaj leej twg hlub tsis muaj leej twg ntxiv ntxhua rau neb tsis muaj leej twg saib xyuas neb xwb. Thaum no Txhiaj Lis los kuj txawm hais li ntawd rau niam Txhiaj Lis kom niam Txhiaj Lis siab muag thiab. Ces niam Txhiaj Lis los niag muaj muaj mob ces niam Txhiaj Lis thiaj txawm hais rau Txhiaj Lis hais tias, Yuav los koj yuav koj los mas, tiam sis yuav ib tug kom siab loj na, los hlub tau kuv los nrhiav tau kuv tus me nyuam, coj kuv tus me nyuam kom mus rau txoj kev tsim txiaj lawm. Ces ua cas Txhiaj Lis txawm mus tham tham hluas nkauj ces txawm muaj ib tug niag poj nrauj. Ces tus poj nrauj ntawd no mas raws li lawv muab tham los mus keeb kwm ntawm nws no ces nws twb mus ua neej ib zaug, tiam sis nws thiab niam pog lawv ces tsis sib haum li lauj. Txhua txoj hau kev ces tsuas yog xav ntsoov txoj kev yuav ua kom luag tuag kom luag piam sij xwb. Muaj ib zaug ces thiaj li txawm muab tshuaj los lom niam pog thiab txiv yawg, tiam sis ho lom tsis tau niam pog thiab txiv yawg ces nws tus txiv ho los mus noj tau cov zaub cov mov ntawd, ua rau tus txiv yuav luag tuag. Qhov tseeb tiag lub sij hawm thaum tus txiv los noj ntawd ces nws txawm los cheem thiab los chua ntia diav ntawm tus txiv tias, Txhob noj tej no ib ntsis koj tuag na. Txawm hais li ntawd, ces yog ua cas ho hais li koj, ib tsam niam lawv lom koj. Muab sib nug los mus ces ua cas poob rau tus nyab ntawd no na, ces lawv thiaj li muab nrauj los mus. Thaum no ces Txhiaj Lis txawm ho mus tham tau tus nyab lossis tias tus poj niam no lauj, ces hais tias nws yog poj nrauj ib zaug los lawm, tiam sis mas tsis tau muaj ib tug me nyuam li, ces yuav los ces thiaj li los hlub tau yus tus na, yog tias nws muaj ib pab tod los mas ntshe yuav los nyuaj rau yus xwb. Thaum no ces niam Txhiaj Lis los niag mob mob twb yeej tsis paub tsis pom ces niam Txhiaj Lis los txawm hais rau hais tias, Yuav los koj yuav koj los mas. Ces Txhiaj Lis txawm mus yuav kiag tau tus poj niam ntawd los ua niam yau lauj. Ces los thaum tshiab mas zoo nkaus li kuj hlub niam Txhiaj Lis thiab lauj, kuj ntxiv ntxhua, yuav noj ib pluag los nws yeej tias, Niam hlob, koj yuav noj dab tsi os? Twb tsis muaj dab tsi noj, es koj puas noj qe os? Koj noj zaub dab tsi kuv mam li xyuas rau koj. Tiam sis ua cas los tau li ib ob nyuag hli rau rau tom qab, ntxiv ntxhua niam Txhiaj Lis tej khaub ncaws ces ntxhua ces tsuas yog tias muab coj mus yaug dej, es xuas pas taum taum dog dig xwb muab coj los ziab. Ces ua cas txawm ua phem zuj zus rau niam Txhiaj Lis lauj. Niam Txhiaj Lis los tib tug niag mob mob thaum no ces ho tawm rooj mus tsis tau lawm lauj, yuav tau nqa quav nqa zis. Niam yau ces tab los cem thiab tab los nto li ntag, tsis pub mov rau noj tsheej li ib ob hnub li ntag. Txhiaj Lis tias, Koj puas tau pub mov rau niam loj noj na, puas tau daus mov rau nws noj? Nws twb noj lawm thiab, nws twb noj lawm thiab. Nws hais tias nws noj me ntsis xwb, nws noj ntau los tso quav ntau ntau, laj laj nqa thiab no ces nws noj me ntsis xwb a. Tiam sis qhov tseeb tiag ces niam yau twb yeej tsis pub mov rau niam loj noj li lawm. Tus me nyuam tub ncauj liab liab ces tus me nyuam tub ib sij hais tias, Txiv, niam yau twb tsis hais mov rau kuv niam noj li los mas. Pheej hais li ntawd. Ces ntau zaus thiab ntau zaus Txhiaj Lis thiaj txawm los nug kiag niam Txhiaj Lis hais tias, Koj niam, koj puas tshaib plab, koj puas tau noj mov? Ces zaum twg los niam Txhiaj Lis yeej tias, Kuv tsis tshaib plab a, tiam sis mas nws quaj quaj kua muag poob dawb vog xwb. Thaum no Txhiaj Lis thiaj mam los soj los soj no ces, ua cas yog niam yau pheej txawm ua li ntawd rau. Daus ib tais mov tau twb tsis ua zoo cev rau, muab coj los tej niag ntsawg ntawm niam loj xub ntiag, mov mas txawm dawb vog xwb. Thaum no ces niam loj quaj quaj tas kev nkaus lauj. Tej neej tej tsav lawv tuaj saib los lawv hais tias, Koj txom nyem dhau lawm. Niam yau thiab koj tus txiv nkawd niaj hnub mus ua liaj ua teb, tseg koj thiab koj tus me nyuam nyob rau hauv tsev txom nyem ntsuav. Tus me nyuam mas ceb muag zees twb tsis muaj leej twg ntxuav muag rau, khaub ncaws los ntsuag kauv na los av li twb tsis muaj leej twg ntxhua. Ces tej zaum peb ua neej ua tsav peb lub siab yuav tsis kheev, peb yuav coj koj rov qab mus nrog peb nyob na. Thaum no ces lawv sib hais los mus lauj, sib hais los mus ces Txhiaj Lis kuj hais tias, Nyob ntawm nej cov ua neej ua tsav xwb, mob mob kuv twb yeej kho kho kawg kev lawm, kho tsis zoo. Ces wb ob niam txiv ces yeej sib tham haum lawm hais tias txaus siab lossis tias cia kuv yuav dua niam yau no, kuv thiaj li tau yuav na. Yog nws tsis kam ces kuv yeej tsis yuav li os, tiam sis nws yeej kam lawm kuv thiaj li yuav. Thaum no ces cov neej tsa lawv hais tias, Txawm yog li ntawd twb yuav tau niam yau los rau koj lawm ces peb yuav coj peb tus neeg rov qab. Thaum no ces Txhiaj Lis tsis pub los lawv yuav coj li ntag. Ua ua ces Txhiaj Lis hais tias, Yog nej coj mus lawm no ces kuv tsis yuav lawm os. Ib dag los nej neeg, ob dag los nej neeg lawm lauj, yog nej tsis pub kuv yuav, nej tsis pub kuv tu, nej yuav coj mus na. Cov neej tsa lawv hais tias, Txhiaj Lis, koj yeej tu tsis tau peb tus neeg lawm. Yog koj tu tau ces koj yeej tu 30 hnub puag nram ntej los lawm os. Koj twb tsis mus yuav dua ib tug li koj. Koj yuav dua ib tug los li koj ces peb tus neeg no nyob tsis quav txhi, tsis lwj tsis pom ntxiag, los twb tsis muaj leej twg los hloov nws tej me khaub ncaws ris tsho li. Thaum no ces Txhiaj Lis tias, Ua li los mas, kuv phem phem li, kuv hlub tsis tau, kuv tu tsis tau lawm ces nej kav tsij coj mus tu na, kav tsij coj mus tu. Yog nej ho tu tsis tau lawm no los tseem tshuav kuv nyob qhov ntawm no, kuv mam li tu. Tiam sis mas hnub no nej coj mus lawm ces kuv siab xav ces yeej hais tag lus nrho rau nej hais tias, ciaj los nej neeg, tuag los ua nej dab li lawm ntag lauj. Txhiaj Lis txawm hais ntawd rau lawv ces cov neej tsa hais tias, Txhiaj Lis, tej ntawm koj txhob poob siab, peb coj mus lawm ces peb yeej yuav nres xwb xwb li os, tej ntawm koj na yeej tsis pub txog koj li lawm ntag. Ces ua cas neej tsa lawv coj kiag mus lawv fab taws ntsos nrhiav neeb nrhiav tshuaj rau ntiaj tog qaum pem, mus cuag kws kho mob los mus npaum, mus cuag hauv tsev teev hawm hauj sam los lawv mus npaum, mus ua kev cai tshiab rau los lawv mus npaum li lauj. Ces thaum no ces ua cas zoo nkaus niam Txhiaj Lis no txawm ho cia li zoo lawm thiab ntag lauj. Ces tshuav tus me nyuam nyob nrog Txhiaj Lis thiab Txhiaj Lis tus niam yau nkawd nyob. Thaum no tus me nyuam txawm yau yau hnub nyoog li ntawm peb plaub xyoos ntawd xwb ces tus niam yau twb pib txib nws ntxuav lauj kaub tais diav tsuav zaub npuas, mas nws tsuav tsuav raug nws tej me tes mas ntiv tes mas caws niv caws nom, to qhov twb tsis tau zoo twb rov qab raug qhov lawm lauj. Yuav txib kom nws mus de zaub npuas lossis yuav txib kom nws mus ua ib zaj num dab tsi mas twb tsis tias ua zoo haiv. Nyob deb deb puag tom no mas yuj kawm thiab yuj tog mus xwb. Sawv tsees mas ua cas pob tw yuav hnyav ua luaj li. Mas niam Txhiaj Lis yau no mas cem cem tas kev li. Txhiaj Lis ib nyuag txhwj ces niam Txhiaj Lis tias, Tsis pub kuv hais li os, tsis pub kuv hais li, koj niag me nyuam no mas dwb li dwb. Thaum no kuj ho tsis muaj niam lawm thiab lauj. Ces xav xav ces kav liam, cia niam nthe thiaj li tsis txiaj, mloog li koj niam hais na. Thaum ntawd ces txawm kom tus me nyuam ntawd los muab niam yau no hu ua niam xwb no na. Ces ua cas los rau ib nyuag ntu rov rau tom qab no, nyob rau ob hnub ntawd ces tus me nyuam pheej txawm tsis tshua zoo neej. Tus me nyuam niaj hnub quaj hais tias nws yuav tuaj mus nws niam xwb, tus ntawd tsis yog nws niam. Nws niam twb los nrog dab laug thiab niam tais lawv nyob lawm ces tus me nyuam ntawd yuav los nrhiav nws niam xwb xwb li ntag. Ces tus me nyuam niaj hnub khiav taug kev los mus nrhiav nws niam li no na. Twb yeej tuaj mus nrhiav nws niam no ntau ntau zaus txog ntua rau ntawm tsev ntawm no lawm thiab. Ces txhua zaus nws tuaj ces nws yeej tuaj qhia rau niam Txhiaj Lis hlob no hais tias, Niam, niam yau thiab kuv txiv nkawd ces cem kuv, nkawd ntaus ntaus kuv, es kom kuv ua tej niag hauj lwm tsuav tsuav zaub npua tsuav zaub nyuj mas raug raug kuv sab tes no mas to qhov twb tsis tau zoo, twb raug qhov lawm, ces kuv sab tes no ces cawm tag ntiv tes nkhaus tas li no lawm. Thaum no niam Txhiaj Lis hlob thiaj txawm quaj quaj plhws plhws nws taub hau tias, Me tub, tsis ua cas, koj tsis muaj hmoo, koj los tau niam tau txiv tsis zoo me tub. Kuv twb yog koj niam tus yug rhev koj, tiam sis mas kuv twb hlub tsis tau koj, tseg koj nyob txom nyem ntsuav nrog koj txiv thiab niam tshiab nkawd. Txawm li cas los koj yog ib leej tub caij, koj nrog koj txiv nkawd nyob mloog mloog lus thiab tsis tsim txiaj. Nws quaj quaj nws tias, Niam, kuv tuaj txog koj kuv yeej tsis xav rov qab li. Kuv txiv thiab niam yau nkawd ntaus ntaus kuv, nkawd muab cov niag mov qaub qaub rau kuv noj, kuv noj tag mob mob plab thiab cov niag mov muaj muaj xua muaj muaj quav tsuag li. Thaum ntawd tus me nyuam pheej txawm qhia tej nyuag teeb meem qho me ntsis li no rau niam Txhiaj Lis hlob uas mus nrog neej tsa nyob lawm no na. Mas nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd nws tsis muaj tshuab zom txhuv kom zoo li cov niam no na. Puab yuav noj ib lauj kaub los yeej yog tias peb nqa rau tom lub qhov cos xwb, maj mam xuas qhov cos tuav duj dawg duj dawg, maj mam ntxuaj. Ces cov niag xua los twb cov niag ntxhib khuav thiab muaj muaj quav nas tsuag. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd peb tej nyuag zej zog Hmoob nyob xyaw hav zoov daws vaj tse sib suv xwb mas nas tsuag coob coob tag kev nkaus li thiab os. Ces nyob rau zaum no ces Txhiaj Lis thiaj li txawm raws tus me nyuam ntawd tuaj txog ntua rau ntawm niam Txhiaj Lis hlob lawv tsev ntawm no. Tuaj txog ntua ces tus me nyuam qawm lias niam Txhiaj Lis xub ntiag xwb, Niam, kuv tsis kam mus, niam, kuv tsis kam mus, kuv txiv thiab niam yau nkawd twb tsis hlub kuv, nkawd cem cem kuv, nkawd ntaus ntaus kuv. Niam yau yuav kom kuv mus de zaub npua los niam yau xuas lub niag tog tej niag tog rau kuv, yug niag kawm tej niag ntsawg rau kuv xwb, mas kuv ntshai ntshai niam yau thiab ntshai ntshai kuv txiv nkawd li os niam, es kuv tsis mus. Thaum no ces tus me nyuam pheej txawm hais li ntawd. Txhiaj Lis npau taws heev heev ces Txhiaj Lis thiaj li txawm los muab tus me nyuam ntawd rub rhe ntawm niam Txhiaj Lis hlob xub ntiag los mus hais tias, Tus me nyuam no, nej twb yeej tsis xav yuav, nej twb yeej tsis hlub, nej twb yeej muaj kheej rau kuv lawm. Kuv txawm yuav tu tau thiab tsis tau, kuv yuav cev tau thiab tsis tau rau nws los puam chawj yog kuv li teeb meem, nej tsis txhob los cuam tshuam na. Thaum ntawd ces Txhiaj Lis muab chua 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 ces tus me nyuam mas quaj quaj zis txhuav ntsos hauv ris los Txhiaj Lis muab tus me nyuam ntawd tuav nkaus ntiag tsho nqa pov rhees rau saum xub pwg ces muab kwv khiav lawm xwb ntag. Ces zaum no Txhiaj Lis coj tus me nyuam mus zaum no ces txawm coj mus nyob kiag rau pog pem teb xa nas lawm lauj. Yeej tsis pub tus me nyuam los tsev li lawm ntag. Yog hmo twg Txhiaj Lis los tsev ces niam yau nrog tus me nyuam ntawd pw rau pem teb. Tiam sis yog hmo twg tus me nyuam ntawd nrog tus niam yau no nyob ces hmo ntawd hnub ntawd ces tus me nyuam ces plab ces ua plab kab nqos vias plab ces los nraub qaum tas yeej tsis tau ib lub mov noj, dej twb tsis tau haus li. Thaum Txhiaj Lis nyob no ces tus me nyuam kuj sis liam tau noj qhov me ntsis yoog ncauj yoog lo thiab. Ces ua cas nyob rau zaum no ces tus me nyuam txawm cia li mob ncauj plab lauj. Qab ncauj si luj laws mov los noj tsis tau thiab, tus niag qhov muag sau suv tawv mus sib tshooj daws. Ces tus me nyuam noj tsis tau mov li lawm lauj. Ntuav ua iam qab ncauj si luj laws nti qab ncauj mas si laws ntawm di ncauj xwb, twb nti qab ncauj mus tsis dhau daim di ncauj. Thaum no ces cov neeg nruab zej nruab zog lawv tuaj mus ua teb dhau plwb plaws, lawv pom hais tias tus me nyuam zoo li ntawd tib tug yuag yuag taub hau ces loj loj hov tes taw ces me me quav, tib tug mas pob ntseg ntsiab ntsiab ntseg ho, tus niag qhov muag sau suv. Lawv thiaj li txawm los tham qhia rau hais tias, Ub, niam Txhiaj Lis hlob, koj los koj lawm os, koj tsis paub koj tus me nyuam mas txom nyem tas siab nrho. Nws txiv thiab niam yau nkawd yeej tsis hlub nws li nawb. Tam sim no ces koj tus me nyuam mob mob, tib tug mas plab zais zis ho tes taw ces me me quav, taub hau loj loj pob ntseg ces kab saub luag qhov muag ces sau suv xwb. Tav tsawg tus pom tas, tej ntsej muag pob txig pob txha sib dhos li cas pom tag li lawm. Es koj tsis hlub los ua cas koj tsis mus xyuas li? Thaum no ces niam Txhiaj Lis thiaj li txawm maj zoj zeeg. Thaum no mas niam Txhiaj Lis hlob no twb ho tau thiab, nws twb yeej roj zog ntsej muag twb tshiab lawm thiab, neej tsa kho kho ces twb ho zoo lawm. Niam Txhiaj Lis thiaj li txawm ntim sub zias mus nrhiav mus xyuas. Mus txog ntua ces niam yau cem cem niam Txhiaj Lis hlob no ntag, Puas yog hais tias koj xav xav rov qab los txeeb lub neej ua lawm na? Yog koj los no ces koj los ua kuv tus niam yau los mas, es koj puas kam na? Pheej hais li ntawd rau niam Txhiaj Lis hlob. Niam Txhiaj Lis hlob hais tias, Kuv tsis tau hais tias kuv yuav los txeeb koj tus txiv os, tsuas yog koj siab phem lim hiam koj thiaj rua muag plias los txeeb kuv tus txiv ntawm kuv lub xub ntiag xwb. Tiam sis kuv twb paub tag koj lub niag qe tsw lwj hais tias koj yog ib tug niag neeg siab phem lim hiam li cas. Qhov koj ua poj nrauj ob peb tom no los twb yeej vim yog koj lub niag siab noj nyoog haus txias, niam pog txiv yawg los koj txawm yuav lom, es koj thiaj li lom tau koj tus txiv los mas, es koj tus txiv noj tau koj tus txiv thiaj li tsis yuav koj thiaj muab koj nrauj ua poj nrauj los nyob ua khab ua khuav li koj thiaj tsis muaj leej twg thaj tsob koj los mas. Thaum ntawd ces niam Txhiaj Lis hlob nyob tsis nyob mus saib tus me nyuam ces txawm mus thab nrog niag niam yau sib ceg lauj. Sib ceg sib ceg ces thaum no ces niam Txhiaj Lis yau no ua heev rau Txhiaj Lis ntag, Koj tsis hais na tus poj dab no na, zaum no ces yog nws txawm rov qab tuaj dua ib zaug ntxiv ces kuv rho txuas ua kom nws ceg tu rau ntawm no ntag. Txhiaj Lis tias, Ab, los nws tuaj saib tus me nyuam xwb, wb ob leeg yug ces nws yeej muaj feem xyuam tuaj saib. Thaum no ces Txhiaj Lis txawm hais li ntawd los tus niam yau chim chim tag kev li ntag. Ces los rau tom qab no, ces cov neeg zej zog lawv pheej hais tias, Neb tus me nyuam no tej zaum yog mob ncauj plab los sis tias nws noj dab tsi mus khuab rau nws lub plab lawm. Nws lub plab thiaj li ho loj loj ho, nws thiaj li tsis loj tsis rog lawm na. Mas yeej meem nrhiav neeb nrhiav tshuaj rau lauj. Ces lawv txawm qhia qhia tej nyuag tshuaj ntsuab qho me ntsis rau los Txhiaj Lis txawm hais tias, Tej niag cag ntoo nej hais ntawd ua cas zoo nkaus kuv ho tsis paub thiab kuv ho tsis pom. Lawv txawm qhia hais tias muaj ib tug niam pog yeej nyob rau hauv Txhiaj Lis lawv zos hauv no thiab hais tias nws yeej paub paub tshuaj kawg, kom Txhiaj Lis los fiv nws, nws muab ib qho tshuaj rau Txhiaj Lis coj mus ua qe rau Txhiaj Lis nkawd tus me nyuam noj los sis muab coj mus ua xyaw nqaij rau tus me nyuam noj xwb. Noj txij li peb plaub pluag xwb yog roj ntsha haum ces nws yeej yuav tsum qab los noj mov thiab nws yeej yuav tsum zoo xwb xwb li ntag. Thaum ntawd ces Txhiaj Lis nkawd nyob rau pem teb ces Txhiaj Lis thiaj txawm hais rau niam Txhiaj Lis hais tias, Koj niam, yog li no ces koj zov tus me nyuam no na, es tej zaum kuv mus rau puag tom zos lawm. Kuv yuav mus seb tus niam pog ntawd nws ho puas nyob tsev. Yog nws nyob tsev no ces kuv yuav mus fiv nws, khaws nws muab ib qho tshuaj tuaj rau wb ua rau tus me nyuam noj seb tus me nyuam ho puas zoo nws lub plab ntawm no thiab nws ho noj puas tau mov. Niam Txhiaj Lis yau no los txawm hais tias, Ua li los mas, mus kav tsij maj maj mus thiab maj maj rov qab tuaj na. Txhiaj Lis txawm tias, Ua li los mas, mus yog tias nws nyob no ces no kab tias ib chim xwb kuv rov qab tuaj, ho yog nws ho tsis nyob no los tej zaum ib chim xwb kuv rov qab tuaj. Thaum no ces Txhiaj Lis txawm dhia puag tom teb los niag twb yuav tsaus ntuj no na. Ces Txhiaj Lis khiav khiav los txog, ces los ntsib kiag ces ob tug niam pog ntawd nws ho txawm mus xyuas ntxhais xyuas vauv lawm thiab lauj, ho tsis nyob hauv tsev, tshuav nws tus txiv nyob xwb. Nug nug ces tus txiv hais tias, Ob, kuv yeej tsis paub li thiab nawb, tiam sis mas zoo li nws hais tias hnub no yog tsis pom los txog ces tej zaum tag kis nws los txog lawm no. Tej zaum ua li cas los tej zaum tag kis xwb yeej yuav tsum los txog li lawm. Thaum no ces Txhiaj Lis hais tias, Ob, yog li ntawd yuav ua cas lauj, ntshe kuv yuav mus rau tom teb tag kis kuv mam rov qab los los ua cas. Thaum no tus yawg no thiaj txawm hais rau Txhiaj Lis tias, Seb puas mus mas, ib tsam tag kis koj laj laj los thiab. Ces no pw los pw los mas, pw es tag kis tej zaum nws yeej los txog ntxov ntxov xwb thiab. Thaum ntawd ces Txhiaj Lis xav xav ces niag twb tsaus ntuj kiag lawm thiab lauj. Txhiaj Lis thiaj li ho pw rau ntawm tsev ntawm zos ntawm no tau ib hmos kaj ntug rau tag kis. Sawv ntxov thaj tsam li ntawm 8 moos rau 9 moos ntawd tus niam pog no thiaj li ho los txog. Txhiaj Lis thiaj li txawm mus txhos caug ntua pe thov Kuab Muas Poob Dawb Voj hais tias, Niam pog lauj, kuv mas tos koj kawg nkaus li. Twb yog kuv tus me nyuam tsis zoo neej, xyov yog nws mob ncauj plab los xyov yog nws mob plab ntswj plab dab tsi li lauj. Noj tsis tau ib lub mov li ntag, tib tug qaub ncaug si luj lawm, noj mov me los ntuav, noj ntau los ntuav li. Ces nws twb yeej mob tau ob peb hnub no li lawm, tib tug niag ces qhov muag yeej sau tag li lawm na, ob hnub no yuav yuag tag kev li. Tus niam pog ntawd thiaj txawm hais rau Txhiaj Lis hais tias, Ub, thov tsis pom nej cov niam txiv tub yog nej mus pw rau tom teb lawm los? Txhiaj Lis tias, Yog kawg, twb yog nyob rau ntawm tsev ntawm no niag me nyuam no pheej taug taug kev mus nrhiav nws niam, kuv thiaj li coj nws mus nyob rau tom teb lawm. Tus niam pog thiaj txawm tias, Ub, me tub, me nyuam me me ces nws nrog leej twg nyob los tsis ua cas los mas, ob leeg yug ob leeg hlub os. Yog hais txog tshuaj no ces kuv yeej paub me ntsis thiab los mas, tiam sis mas kuv ho npaj tsis muaj nyob rau ntawm tsev no. Ces ntshe txawm yuav tau mus nrhiav tom hav zoov lauj. Yog tias koj maj no ces koj nrog kuv mus, nrog kuv mus es kawm es kuv mam li mus qhia lub hauv paus tshuaj rau koj no, koj mus rau tom teb los koj mam ho nrhiav tom tej liaj tej teb tod seb ho puas muaj thiab os. Thaum no ces Txhiaj Lis thiaj li maj zoj zeeg nrog tus niam pog ntawd mus khawb tshuaj thiab. Ces txawm ho mus ib hnub ua lub hnub qaij hlo rau puag tid, ces mam li ho khawb tau tshuaj ces Txhiaj Lis mam li ho khiav tuaj txog rau tom teb thaum no. Ua cas tuaj txog ces ho twb tsis pom tus me nyuam. Niam Txhiaj Lis yau no txawm cav tab tom sawb sim khoom npaj npaj tej me ris tsho khaub ncaws quaj quaj no na. Txhiaj Lis tias, Ua cas koj ho quaj quaj na? Niam Txhiaj Lis yau no txawm hais rau Txhiaj Lis hais tias, Txhiaj Lis, tej niag me nyuam ntawd tsis yog yus yug ces lawv yeej tsis xav hais tias yus yog lawv niam li os. Tag kis no sawv ntxov tsees xwb ces tus me nyuam no ces ua vig ua voog, nws yuav khiav los mus nrhiav koj thiab los nrhiav nws niam xwb xwb li no ces kuv hais nws mas hais tsis tau nws li, hais ntau ces nws khaws nkaus rab riam muab kuv caum tua xwb. Ua ces kuv txeeb tau rab riam cia, ib pliag zoj ces nws ho los khaws nkaus rab txuas yuav muab kuv tua xwb ntag. Ua ces kuv hais tsis tau nws, kuv cheem tsis tau nws ces nws taug kev los tag kis no ntxov ntxov kaj ntug txoog ntawd los lawm na, ces nws los mus nrhiav koj thiab los mus nrhiav nws niam no lauj. Thaum no ces Txhiaj Lis tias, Ub, es yog li ntawd nws ho los mus rau txoj kev twg lawm? Es kuv twb nyob rau nram tsev xwb ua cas ho tsis pom nws thiab? Hnub no ces noj tshais lig lig thiab kuv ho tos tos niam pog lig lig, twb yog 8 moos 9 moos ntawd nws mam ho los txog. Ces kuv mus khawb khawb tshuaj ib hnub, hnub qaij hlo no kuv mam li ho los tom hav zoov los txog ces kuv twb tsis tau mov noj li hos. Thaum no ces niam Txhiaj Lis yau tias, Seb koj yuav noj dab tsi mas, koj tus me nyuam ntawd mas heev dhau lawm na, kuv tsis yog nws yug mas nws yeej ua saib tsis taus kuv li ntag. Thaum no ces niam Txhiaj Lis yau thiaj li txawm hais li ntawd rau Txhiaj Lis. Txhiaj Lis los txawm xav hais tias tej zaum tus me nyuam yeej me ntsis cus thiab ces ntshe tus me nyuam taug kev khiav los mus nrhiav Txhiaj Lis thiab los mus nrhiav nws niam lawm, vim hais tias tus no yog niam tshiab xwb ces ntshe nws yuav tsis kam nrog niam tshiab nyob no na. Ces Txhiaj Lis txawm tias, Kav liam los mas, tsuav nws ho mus tau, ntshai tsam nws mus tsis tau es nws ob yav txha cia li qob zog rau pem teb pem no lawm xwb os. Txhiaj Lis txawm hais ntawd rau niam Txhiaj Lis thiab os. Ces ob niag niam txiv txawm rau mov noj tag, niam Txhiaj Lis quaj ntsuj ntshiv ntag, Kuv mas ntshai heev lawm lauj, koj tus me nyuam ntawd muab rab riam los yuav tuaj tua kuv mas kuv ntshai kawg li. Ho muab rab txuas no caum kuv ces kuv khiav ncig vaj ncig tsev tej no, koj saib ne, hneev taw hle hlo tej no ntag. Ua cas ntsia ntawm tej taw vaj taw tsev ntawd los ua cas pom hneev taw hle hlo rau qhov txhia qhov chaw thiab no na. Ces niam Txhiaj Lis ces quaj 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 muab khaub hnab khaub seev khaub ncaws tej ces sau ntim rau hauv npas laus tas, ntim rau hauv hnab tas, yuav npaj ev los tsev xwb ntag, tsis nyob pem teb li lawm. Tus me nyuam ntawd heev thiab tsiv tsaim dhau hauv lawm. Thaum no ces niam Txhiaj Lis txawm cav ua txuj quaj quaj li ntawd rau Txhiaj Lis thiab no na. Ces nkawd twb pw hmo ntawd ib hmo rov rau tag kis ces Txhiaj Lis hais tias, Ua cas los ntshe tau lawv qab mus na, seb nws mus nrog nws niam nyob li cas rau li cas, es yuav tau nqa tshuaj mus rau nws thiab lauj. Niam Txhiaj Lis yau no hais tias, Kav liam os, nws twb khiav yus mus lawm ces kav liam, yus twb tau zoo nyob lawm ces yus nyob yus twj ywm li no, kuv twb muaj plab na, kuv mam li yug rau koj los mas. Niam Txhiaj Lis yau txawm hais ntawd na. Txhiaj Lis tias, Ub, yeej yog kawg los mas, yeej yog li koj hais kawg, tiam sis tus no yog kuv niam loj wb tus, lawv twb yeej mauj rau kuv lawm ces txawm iab qaub los kuv yuav tau nres, kuv yuav tau kho lawm, yog kuv tsis kho, nws niam thiab neej tsa lawv paub thiab lawv hnov txog thiab lawv pom hais tias tus me nyuam yuav yuag plab zais zis hos tus niag qhov muag tho tag li ntawd ces lawv yuav hais kuv, mas yuav tau mus tos thiab yuav tau nqa tshuaj mus nrhiav nws na. Niam Txhiaj Lis tias, Tsis mus li, tsis mus li, kav liam, yog koj tseem mus nrhiav tus me nyuam ntawd thiab ces kuv haj yam tsis yuav koj li lawm ntag na. Thaum no ces niam Txhiaj Lis yau txawm hais li ntawd rau Txhiaj Lis thiab lauj. Txhiaj Lis tias, Ob, koj niam, ua cas koj yuav hais li koj es koj yuav thim tus me nyuam ntawd nrauj kuv li ntag? Niam Txhiaj Lis yau tias, Tiag, niag me nyuam heev tau npaum li ntawd, tsis yog yus roj yus ntshav, tsis yog kuv yug kom khuav kuv lub niag qhov quav los mus ces kuv hais nws nws yeej tsis mloog li os. hais ntau nws txawm yuav muab riam caum kuv tua xwb. Thaum no niam Txhiaj Lis txawm pheej zag ub zag no rau Txhiaj Lis thiab. Txhiaj Lis dwb kiag tias, Ub, tsis tau li no koj niam na, yuav tau mus tos. Phem zoo los yog lawv muab rau kuv lawm ces kuv yuav tsum mus tos kom tau los hlub tso. Thaum niam loj thiab kuv wb yeej sib cog lus lawm hais tias, yog hais tias tsis tuag no ces wb yeej nyob ua ke wb yuav hlub tus me nyuam ntawd. Ho yog hais tias wb ho tsis nyob ua ke, ib tug ho tuag tseg ib tug lawm los, kuv ua txiv yog nws nrog kuv nyob los kuv yuav hlub nws kom tsim nyog li kuv yog nws txiv. Ho yog hais tias nws ho yog tus nyob kuv ho yog tus tuag lawm los nws yuav hlub tus me nyuam ntawd kom tsim nyog li yog nws niam, tsis pub tus me nyuam ntawd noj hnav ntshaw luag no. Tus me nyuam no twb yeej txawj txawj tham ncauj liab liab li no ces ntshe nws mus nws yuav muab lub niag qe tsw lwj no tham rau niam tais yawm txiv dab laug lawv paub tas li lawm lauj. Thaum no ces Txhiaj Lis yog teg yim taw yuav los ces txawm yuav los xwb ntag. Ces niam Txhiaj Lis yau hais tias, Yog koj mus ces kuv mus thiab ntag. Koj mus rau tom koj tus niam loj ces kuv yuav mus rau tom kuv niam kuv txiv lawv thiab. Thaum no ces ua rau Txhiaj Lis tsis pom qab yuav tig cev li cas li lauj. Yog koj yuav thim kuv tus me nyuam no nrauj kuv xwb ces kav liam koj li ntag na. Los niag niam yau yog tias, Yog li ntawd koj yeej dhuav kuv li os, koj yeej tsis xav yuav kuv li, koj thiaj txhob txwm cia koj tus me nyuam ntawd ua li ntawd rau kuv xwb puas yog? Niam Txhiaj Lis yau txawm xav ib zog cai li ntawd rau Txhiaj Lis thiab, ces Txhiaj Lis tsis nrog hais li lawm lauj. Txhiaj Lis maj zoj zeeg rov qab los mus ces thaum ntawd lub hnub twb dai ncuv puag tim npoo roob twb yuav poob qho twb yuav tsaus ntuj. Txhiaj Lis ceev nrooj los mus ho Txhiaj Lis tus niam yau ces ceev nrooj lawv Txhiaj Lis qab thiab ntag lauj. Los txog ntua rau ntawm tsev ntawm no ces Txhiaj Lis dhau plaws rau puag tom Txhiaj Lis tus niam loj lawv thiab mus nrhiav tus me nyuam rau puag tod. Ho tus niam yau ces los sawb sim khoom tsuj tsuag yuav khiav mus neej tsa xwb no na. Ces mus txog ntua rau tod ces ua cas Txhiaj Lis tus niam loj ntawd txawm mus txiav zaub npuas twb tsis tau los tsev. Tej niam tais dab laug lawv nyob pawg lug sib nphoo pes ntxuav lawv tej me nyuam qw los vaj vab khiav tsheej pab tsheej ntshua ntawm tej, ua cas tsis pom yus tus li lawm. Txhiaj Lis mus nyob nyob ib nyuag pliag zoj, lawv yeej tsis hu Txhiaj Lis li lawm thiab ntag. Txhiaj Lis tus poj niam es kawm niam zaub npuas los txog twb tsaus ntuj ntais ntawm qhov muag. Txhiaj Lis thiaj li txawm nug hais tias, Ub, koj mus de zaub npuas lawm los? Yog, kuv mus de zaub npuas lawm, muaj dab tsi koj tuaj txog rau ntawm no? Ub, tsis pom me nyuam lawm, niam yau hais tias me nyuam khiav tuaj tom no lawm no es, puas pom me nyuam tuaj txog? Thaum ntawd ces niam loj hais tias, Tsis pom li lawm, koj twb yeej tsis pub tus me nyuam tuaj li lawm ne. Koj twb yeej coj tus me nyuam khiav mus nyob pem teb ntev ntev no lawm, tus me nyuam no twb yeej tsis tuaj ntawm kuv no tau li ib ob lub hlis los no lawm a. Thaum no ces Txhiaj Lis tias, Txhob dag dag, yog koj muab tus me nyuam zais lawm xwb koj cia li qhia rau kuv xwb na. Kuv yuav coj tus me nyuam mus tsev thiab kuv nqa cov tshuaj no tuaj yuav ua rau nws noj na. Thaum no niam Txhiaj Lis hlob no hais tias, Yeej tsis pom li lawm, Txhiaj Lis lawv koj tsis txhob lam hais li koj rau kuv. Los yog hais tias niam yau neb twb muab kuv tus me nyuam no ua li cas lawm? Thaum no ces Txhiaj Lis, Yuav lam mus tau ua na. Kuv los mus nrhiav tshuaj rau nws ces nws caum kuv qab los mus ces nws tsuas hais rau niam yau hais tias nws yuav los mus nrhiav kuv thiab yuav los mus nrhiav koj no. Ces los txog ces kuv ho tsis nyob rau hauv tsev, kuv ho los mus khawb tshuaj khawb cag ntoo lawm ces ntshe nws nrhiav tsis tau kuv ces ntshe nws khiav tuaj nrhiav koj lawm xwb. Kuv mus txog rau pem teb ces niam yau quaj zuav zuav pem ne. Nws muab riam thiab muab txuas yuav tua niam yau no lauj, tus me nyuam no mas cas thiaj li txawj phem tshaj plaws li lauj. Thaum no ces niam Txhiaj Lis hlob hais tias, Txhiaj Lis, cas koj yuav hais li koj? Tus me nyuam ntawd me me hnub nyoog 3 xyoos rau 4 xyoos xwb, yeej tsis tau muaj lub siab yuav mus ua li ntawd rau niam yau li os. Ntshe niam yau siab phem, ntshe niam yau twb muab nws tua, niam yau lam ua txuj hais li ntawd rau koj xwb lauj. Thaum no ces Txhiaj Lis tias, Kuv tus niam yau ntawd yeej tsis yog hom neeg siab phem li ntawd. Thaum no niam Txhiaj Lis hlob tias, Koj mas tseem paub nws tsawg. Qhov nws ua poj nrauj los ces twb yeej vim yog nws thiab niam pog txiv yawg lawv tsis sib haum, es muab tshuaj los niam pog thiab txiv yawg lawv es nws tus txiv ho los noj tau es lawv sib hais los mus ces lawv thiaj li muab nws nrauj los mas. Thaum no ces tus niam loj thiaj li txawm hais ntawd rau Txhiaj Lis na. Txhiaj Lis tias, Koj tsis txhob lam hais li koj lauj. Kuv tus poj niam ntawd nws kuj nyob muaj neej muaj tsa thiab lauj, niam loj lauj, txhob hais li koj rau niam yau lauj. Ua cas koj yuav hais lus li koj? Thaum no Txhiaj Lis tus niam loj hais tias, Yog tsis pub kuv hais los kav liam los mas, tiam sis mus nrhiav kom tau kuv tus me nyuam na. Mus nrhiav kom tau os, yog koj ho hlub tsis tau thiab koj ho tu tsis tau ntxiv ntxhua tsis tau rau nws no los coj tuaj kuv mam li hlub. Kuv tseem ua niam nyob qhov no khov kho kuv twb tsis tau tuag. Thaum no ces Txhiaj Lis saib zoj hais tias cov neej cov tsav lawv ncauj plij ploj ncauj liab vog rau Txhiaj Lis tias, Tsis pom li na, tsis pom tus me nyuam tuaj qhov no na. Yog hais tias koj tus niam yau neb ho hlub tsis tau no los peb ua neej ua tsav niam tais yawm txiv nyob qhov no peb txawm hlub tau kawg. Es cia nws tuaj nrog peb nyob, coj nws tuaj rau peb, xav nws tuaj, nws muaj mob muaj nkeeg peb mam li saib mam xyuas. Tus me nyuam ntawd yog neb ob leeg yug, peb los yeej muaj feem xyuam yuav nrog neb hlub yuav nrog neb tu ib yam nkaus thiab. Thaum no ces Txhiaj Lis ces lub siab ces ywj fab ywj fwj xwb lauj. Niag niam yau ntawd los txawm khiav mus rau tom neej tsa lawm thiab. Es xyov nws khiav tus quav laj dab tsi yus twb tsis tau cem tsis tau ntaus thiab. Yog tsis pom nws tuaj txog rau ntawm no no ces kav liam kuv mam li ho mus nrhiav tom zos seb nyob tsam nws ho los mus cuav zej cuav zos rau qhov twg lawm. Thiaj li maub rov qab los rau tom Txhiaj Lis lawv zos tom tsev tom no, los mus nrhiav rau ib yig dhau rau ib yig los tsis pom li lawm ntag. Hauv lub niag tsev los tsaus ntuj nti, niam yau khiav niam yau lawm thiab. Thaum no ces Txhiaj Lis los pw yeej tsis tuaj dab ntub, lam los pw los khooj ib nyuag tsam. Txhiaj Lis sawv ntxov ntxov rov qab tuaj mus nrhiav, nrhiav ntawm tej neeg txheeb neeg ze tej muam yawm yij txhua nrho rau qhov txhia qhov chaw los tsis pom. Txhiaj Lis rov qab ya ntxiag rau pog pem teb mus nrhiav tom teb pem teb tej pem los ua cas tsis pom qhov twg li. Nug cov neeg lawv tuaj ua liaj ua teb ze ib puag ncig ntawd los lawv hais tias ab tsis pom a. Tiam sis mas nyob li nag hmo sawv ntxov ntawd mas hnov tus me nyuam ntawd quaj ob peb rhe nrov nrov kawg, thiab hnov zoo nkaus li koj tus niam yau nthe ob peb rhe zoo nkaus li yog cem cem nthe nthe. Dua li ntawd lawm ces txawm ntsiag lawm ces xyov yog tus me nyuam mus rau qhov twg lawm. Thaum no ces Txhiaj Lis thiaj li mam hais rau lawv hais tias xyov nws me nyuam ntawd los cas yuav dwb yuav tawv luaj li. Thaum twg yog tus me nyuam ntawd dim plaws ntawm wb txhais tes ces nws yeej khiav rau tom nws niam xwb os. Yog nws mus txog rau tod ces nws yeej mus hais rau lawv hais tias wb mas yeej tsis hlub nws li, ntaus ntaus cem cem nws thiab yeej tsis pub chaw rau nws pw, cia nws nrog dev nrog npua pw thiab yeej tsis pub mov rau nws noj li no. Ces niam yau los yeej cem cem nws thiab los mas. Ces nyob li nag hmo ntawd ces niam yau yeej tham rau kuv hais tias nws khaws nkaus rab riam yuav muab niam yau tua, nws yuav los mus raws kuv qab thiab yuav los mus nrhiav nws niam. Niam yau txawm tsis pub nws los no ces nws txawm khaws nkaus riam muab niam yau tua. Niam yau muab nws caum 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 ncig tsev ces txeeb txeeb tau rab nyuag riam. Ces ua cas ib pliag no ces nws txawm khaws nkaus rab txuas los yuav tua niam yau thiab. Ces ua ua ces niam yau hais tsis tau nws ces niam yau thiaj li txawm kav liam nws ces nws nqa rab niag txuas los pov rau ntawm qab tsib taug nram no ces nws txawm cia khiav los lawm. Ces xyov yog nws los mus rau txoj kev twg li lawm thiab kuv ho nrhiav tshuaj lawm thiab kuv ho tsis nyob hauv tsev ces xyov yog nws los mus rau qhov twg li lawm. Thaum no ces Txhiaj Lis thiaj li txawm muab tham tham li ntawd rau tej nyuag neeg nruab zej nruab zog lossis tias lawv cov ib nyuag ua teb ze rau ntawm nkawd qab nkawd ntug ntawd. Lawv thiaj hais rau Txhiaj Lis tias Txhiaj Lis, koj tsis txhob mus cia cia siab ntseeg ntseeg koj niag niam yau os. Me nyuam twb tsis yog nws yug, zoo tsis zoo ib ntsis nws twb muab coj mus ua li cas lawm na. Koj tus niam yau no twb keev hawv ntau zaus los lawm hais tias niag me nyuam ntawd ncauj liab liab, pheej niaj hnub muab neb coj mus rhuav rau kwv rau tij rau nws niam hais tias neb mas niam tsis hlub nws li, muab tej nyuag mov qaub mov tsw dej rau nws noj, tsis pub chaw rau nws pw. Nws twb txawj hais li ntawd, koj niag niam yau los twb cem cem hais tias yog hais tias nws pheej txawm mus nkawg xaiv thiab pheej mus hais ntawd no, yog nws txawm mus ib zaug ntxiv ces koj niag niam yau yuav muab nws txiav tes txiav taw thiab yuav muab nws niag nplaig txiav no, ib ntsis koj niag niam yau muab nws tua lawm ne. Tsis npaum ntawd li, kuv niam yau no mas, nej tsuas ntsia li ntawd xwb, nws kuj tsis yog ib tug neeg phem phem thiab. Nws lo lus tsuas yog tuaj tau ntxhib me ntsis xwb, nws yog ib tug neeg siab zoo thiab hos. Txhiaj Lis txawm hais li ntawd na. Lawv sawv daws thiaj txawm hais rau Txhiaj Lis tias yog los mas, koj tus poj niam ntawd lo lus yeej tuaj loj tiam sis mas yeej yog ib tug neeg siab loj kawg, yeej yog ib yam li koj hais, ces peb mam ho saib saib ho zoo li cas os. Ces Txhiaj Lis los mus nrhiav rau hauv zej zog no, los mus nrhiav rau ntawm tej kwv tej tij, ces lawv hais rau Txhiaj Lis tias, Ob, Txhiaj Lis na, peb ntsia los lawm, txij li thaum koj yuav koj tus niam yau no los, ntsia koj lub neej sis poob qab lawm lauj. Kwv tij neej tsa los koj yeej tsis tshwm li lawm ntag. Ho koj tus me nyuam los txom nyem ntsuav, muaj qee hmo twb tsaus tsaus ntuj ntuj teb tag hmo mas txawm quaj vwj vwg tuaj txog rau ntawm peb tej vaj tej tsev ntawm no, peb mam li daus mov rau noj. Nug hais tias koj mus dab tsi lawm, me nyuam tsuas hais tias koj tsis nyob hauv tsev lawm, tshuav me nyuam nyob nrog niam yau xwb no. Ua cas koj yeej tsis hais koj tus niam yau ntawd li los ua cas koj tus niam yau thiaj ua tau li ntawd rau koj tus me nyuam es koj tsis hlub li los? Thaum Txhiaj Lis tias, Ab, tej yog neeg no ces xyov yog lawv ntxub yus los xyov yog ua cas, tus niag tod los tshum, tus niag pem los hais, xyov li lauj, tsis paub hais li lawm. Kuv tus poj niam ntawd mas yeej yog ib tug neeg ncauj me ntsis nrawm thiab lo lus me ntsis ntxhib tsawv, tiam sis mas nws yeej tsis yog ib tug neeg siab phem li ntawd na. Kuv tus me nyuam ntawd zoo nkaus li kuv tus poj niam yeej hlub kawg thiab hos. Lawv tias, Tsis ua cas los mas, tsuav koj pom hais tias nws hlub los mas. Tiam sis luag tej laus lawv ces lawv tsuas hais tias, koj tsis pom dab ces koj yeej tsis ntshai dab li no los mas. Ces tej thaum zoo li no ntag tiag. Ua zoo soj lawm, ua zoo hais lawm, yus tus poj niam yus khoo kom tau hais kom tau na. Txhiaj Lis tias, Tsis ntshai os, tsis ntshai, seb nej puas pab pom kuv niag me nyuam no, yog pom no ces ho qhia qhia rau kuv thiab nawb. Sawv daws tias, Ua li los mas, yog pom los mam li ho qhia los mas, ntshai tsam niam yau twb muab koj niag me nyuam ntawd tua pov tseg lawm xwb lauj. Tsis npaum ntawd li, kuv niam yau ntawd nws yeej tsis yog ib tug neeg siab phem li ntawd thiab, ib tug niag neeg na nws niam yau tua tau. Ces ua cas nrhiav rau qhov txhia qhov chaw tsis pom lauj. Thaum no ces hnub ntawd Txhiaj Lis twb nrhiav ib hnub ntawd tsaus ntuj tsis pom, Txhiaj Lis los pw tib pob hauv tsev, tsis tuaj dab ntub nti khuj khuav ib hmos. Kaj ntug tag kis twb tsis ua tshais noj, Txhiaj Lis ncaj nraim lawv niam yau qab rau puag tom neej tsa lawm thiab ntag. Mus ib nyuag ncua kev muab hais kiag tias yeej deb khua thiab na. Mus peb xuab moos kev uas yog mus ko taw mas txawm yog rau rau siab mus. Txhiaj Lis khiav khiav mus txog ntua, Txhiaj Lis tus me niam yau mas txawm sis quaj quaj ntag, Niam thiab txiv, nej tsis pab kuv, Txhiaj Lis tuaj lawm. Txhiaj Lis muab kuv ntaus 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 thiab tus me nyuam thiab Txhiaj Lis nkawd ob txiv tub mas thooj siab koom ntsws muab kuv ntaus thiab muab kuv tua. Tam tsam no Txhiaj Lis tuaj txog ntawd lawm seb nej yuav hais cas lauj. Thaum no ces Txhiaj Lis niag poj niam hais ntawd ntag lauj. Txhiaj Lis tias, Ua, poj niam, dab tsi ua cas koj yuav mus dag tag npaum li koj? Kuv twb yeej tsis tau nrog koj sib cav sib ceg ib los li na, es koj yuav mus hais li koj rau kuv. Hais lus kom yog lus me, ua cas yuav mus hais li koj? Kuv mus nrhiav tshuaj rau me nyuam lawm, es kuv tuaj txog no ces ua cas ho tsis pom me nyuam lawm? Koj hais tias yog me nyuam khiav mus rau tom nws niam lawm thiab caum kuv qab lawm. Ua cas kuv nrhiav nag hmo ib hnub thiab kuv mus txog ntua pog tom nws niam lawv mus nrhiav pog tod los tsis pom nws nyob tod li. Es ua li koj ho muab tus me nyuam ntawd dua twg lawm? Niam Txhiaj Lis tias, Kuv tsis paub a, niag me nyuam ntawd dwb li dwb, tsis yog kuv roj kuv ntshav, kuv hais niam hais tau, kuv twb hais tsis mloog li ne. Hais ntau mas txawm xuas riam xuas txuas yuav muab kuv tua xwb, kuv twb qhia koj tag los sav, koj tsis hnov los? Thaum no mas niam Txhiaj Lis ua hav heev rau Txhiaj Lis thiab ua txoj quaj ntsuj ntshiv hais tias Txhiaj Lis mas yuav muab nws ntaus yuav muab nws tua, vim yog tsis pom tus me nyuam lawm Txhiaj Lis yuav muab nws tua nws thiaj li khiav tuaj. Nws ho xav ib zaj li ntawd thiab lauj. Txhiaj Lis tias, Tsis tau hais dab tsi kiag li na, kav tsij nrog kuv mus nrhiav tus me nyuam xwb xwb li ntag. Yeej yog koj muab kuv tus me nyuam no ua li cas lawm? Thaum no ces cov neej tsa hais tias, Yawg Txhiaj Lis yuav tsis yog ib tug neeg siab heev npaum li koj pom. Mloog nws tham tus nruab lus no xwb, tej niag teeb meem koj zoo nkaus li nws tsis huam xas nws tsis quav ntsej li, puas yuav muaj mus ntawd na? Mas niam Txhiaj Lis yau no quaj ke tes ke taw tuam hauv av dag hauv av ncho paj lug tuam tib toog ntag. Hais tsis tiag los mas, nej niam hlub hlub nws li os, muaj ib hnub twg ces nws muab kuv tua tuag txias to tom tsev nej tuaj txog ces ntshe pom kuv ob yag txha lawm xwb lauj. Lawv tias, Muaj li cas kuj hais li ntawd, twb tseem tshuav kwv tshuav tij, ua cas koj ho tsis mus rau hauv kwv hauv tij na? Es koj ho txawm sis tuaj rau ntawm peb no na? Tshuav kwv tshuav tij, nws ua qhov twg tsis yog qhov twg tsis zoo tshuav kwv tshuav tij ne, coj mus rau kwv tij mam li hais, kwv tij mam qhuab mam qhia rau thiaj yog pob. Es koj ho khiav tuaj rau ntawm peb no ua dab tsi? Niam Txhiaj Lis yau no thiaj txawm hais tias, Cov niag kwv tij ces twb cov niag ruam li ruam ne, hais tau ib lo li cas? Tus twg los npuav tej niag los quav qhov ncauj xwb, hais tsis tau ib lo li. Thaum no ces niam Txhiaj Lis yau no cem puas rau tej kwv tej tij tib si li na. Ces Txhiaj Lis ua cas los tsis tau, niam Txhiaj Lis ces cem qhov ncauj pawv puab xwb, hais hais ces Txhiaj Lis thiaj hais kiag rau ib tug dab laug tias, Au, dab laug Tooj Kub na, koj cia li hais kom tau koj tus muam no nrog kuv rov qab mus tsev. Kuv tus me nyuam no na, yeej muaj mob kawg los mas, tiam sis kuv tus me nyuam no nws yeej txawm ncig tau tej yog qab vaj tsib taug tau vaj tau tsev, tsuas yog nws noj tsis tau mov, nws yuav yuag lawm xwb. Es kuv los mus nrhiav tshuaj, kuv los tau ib hmo thiab ib hnub xwb ua cas kuv rov qab mus txog pem teb ua cas tsis pom kuv tus me nyuam lawm. Kuv nug nws no ces nws ua txoj quaj quaj thiab lawm hais tias yog kuv tus me nyuam ntawd khiav caum kuv qab los mus tag kis no sawv ntxov lawm. Es ua cas ho tsis pom nyob tom tsev tom zej zog tom no los lawv yeej hais tias tsis pom kuv tus me nyuam los mus rau tom zos tom no los mus dhau kev rau tom no thiab. Mus txog tom nws niam los nws niam hais tias yeej tsis pom mus rau tod tau li ib ob lub hlis los no txij thaum peb muab nws coj mus nyob rau ntawm teb ntawd ces nws yeej tsis laib los mus li lawm thiab os. Ces muab hais los mus ces yeej tau li ib lub hlis ntau rau ob lub hlis no lawm thiab. Nej cia li hais kom nws nrog kuv rov qab mus tsev, wb yuav mus nrhiav wb tus me nyuam na. Thaum no ces cov neej tsa dab laug los sis tias dab laug Tooj Kub thiaj txawm hais tias, Niam Txhiaj Lis no koj cia li nrog yawg Txhiaj Lis rov qab. Phem zoo los yog yus mus nrog luag nyob mus ua luag niam lawm, luag niam twb muab luag tso tseg ua ntsuag, yus mus nrog luag nyob yuav tsum hlub luag ib yam li yus yog luag niam pob. Es txawm yuav tsis hlub tsis saib tsis xyuas nws mus txoj kev twg, koj txawm yuav tsis soj nws qab, nws me nyuam yaus me me quav hnub nyoog 3 xyoos 4 xyoos xwb, nws yuav paub tus quav dab tsi? Ib ntsis nws mus ho mus tsis ncaj kev mus tsis yog kev ne, nws mus yuam kev rau qhov twg lawm ne? Ho muaj neeg phem ua li cas rau nws los sis tias nws ho mus poob zeb poob cav li cas, ho lov npab lov ceg ho raug nws qhov twg, thaum ntawd yuav ua li cas? Koj cia li nrog yawg Txhiaj Lis rov qab tam sim no na. Thaum no ces niam Txhiaj Lis yau no quaj quaj ntag, Kuv tsis mus li ntag na. Lawv tias, Kav tsij mus, yawg Txhiaj Lis ua qhov twg tsis zoo tseem tshuav kwv tshuav tij, kav tsij mus rau kwv tij hais, kwv tij qhia, kwv tij qhia tsis yuav, kwv tij hais tsis mloog, mam li tuaj rau peb cov ua neej ua tsav mas. Ua cas koj yuav hla lo lawv xub ntiag li koj? Txawm ruam los yog kwv yog tij ho, es yuav tau mus rau ntawm lawv tso. Thaum ntawd ces cov neej tsa lawv cem tus twg los hais, niam tais yawm txiv los hais, tej niam hlob niam ntxawm txiv hlob txiv ntxawm leej twg los hais ncauj liab vog hais tias kom kav tsij nrog Txhiaj Lis rov qab xwb ntag. Ua cas Txhiaj Lis thiaj muab niam Txhiaj Lis yau no coj los txog tom tsev tom no. Nug npaum li cas los niam Txhiaj Lis yau hais tias yeej yog koj tus me nyuam ntawd quaj caum koj los lawm xwb, tsis paub hais tias xyov nws los nws rau txoj kev twg. Ces nug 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 tsis tau li lauj. Thaum no ces muab hais kiag tias twb tau li ntawm plaub hnub los yog tsib hnub ntawd lawm lauj, tsis pom tus me nyuam. Ces Txhiaj Lis thiaj li txawm rov qab tso xov hais rau niam Txhiaj Lis hlob hais tias, Ob, tsis pom wb tus me nyuam li lawm. Seb koj puas pom tiag tiag, yog koj pom no los ho qhia rau kuv, ho koj tsis pom no los hais kom dawb paug rau kuv, es kuv pom qab fiv yeem kuv pom qab nrhiav lauj. Thaum no ces tus niam loj thiaj li nrog cov nyab cov nus lawv sawv daws thiaj tuaj kiag rau ntawm Txhiaj Lis tsev tuaj sib tham ntawd. Peb yeej yog neeg dawb neeg huv, peb yeej tsis tau nyiag neeg zais qhov twg na. Seb tus me nyuam ntawd koj tus niam yau neb muab rau qhov twg lawm, lawv neb kav tsij qhia los mus. Tsam no yog neb hlub tsis tau lawm ces peb yuav coj mus hlub na. Es muaj li cas no los kav tsij tham siab dawb paug ntag, tsis txhob zais na. Thaum cov neej tsa thiab niam Txhiaj Lis hlob lawv tuaj txog, lawv tuaj nug paus nug ntsis, lawv tuaj hais li ntawd, ces niam Txhiaj Lis yau ces quaj li quaj xwb ntag. Nej tej niag me nyuam ntawd xyov yog siab tsiaj los yog siab neeg a, ua cas yuav mus heev thiab yuav mus phem luaj li. Khaws nkaus riam khaws nkaus txua npav yuav tua xwb, yus hais tus twg mas ua heev hlo, nyuag luaj ntawd xwb mas ncaws rooj ncaws tog rau yus thiab ntsawm rooj ntsawm tog rau yus xwb. Me nyuam mas thiaj li txawj phem thiab lim hiam tshaj plaws. Niam Txhiaj Lis yau mas cem ncauj thawv tha ho cas quaj ntsuj ntshiv thiab ntag. Ces lawv sib nug los mus, thaum no cov neej tsa uas yog niam loj cov dab laug lawv thiaj hais rau Txhiaj Lis hais tias, Yij Txhiaj Lis na, koj ua zoo xav zoo zoo, koj tus niam yau no, tus neeg no sis yog ib tug neeg siab nyoos siab tawv heev lauj. Yav nram ntej nws tus txiv nram ntej ntawd ces twb yog nws muab tshuaj los niam pog thiab txiv yawg lawv twb tsis tau muaj lus npaum li cas thiab. Tiam sis mas nws tsis nyiam niam pog txiv yawg ces nws muab tshuaj los. Thaum no nws tus txiv los noj ces nws chua ntiav muab tas niag mov ntawd nchuav pov tseg, tias txhob noj ib tsam tuag no ces sib hais qhov teeb meem no los mus ces tus txiv txawm muab nws ntaus ob nyuag ncuav pias hais tias ua cas muab tus txiv tais mov nchuav pov tseg no ces muab sib hais los mus ces txog rau thaum kawg ces nws kuj lees qhia hais tias twb yog cov mov ntawd muaj tshuaj lom nyob rau hauv lawm. Ua cas ho muaj tshuaj lom? Twb yog hais tias nws ntxub ntxub niam pog es nws muab cov tshuaj ntawd los lom niam pog ntag. Tiam sis mas niam pog ho tsis noj ces tus txiv ho los noj nws thiaj muab txeeb nchuav pov tseg ib tsam tus txiv noj tus txiv ho tuag. Thaum no ces lawv thiaj muab nrauj na mas koj tus niam yau no tsis yog ib tug neeg zoo lauj. Zoo tsis zoo mas neb tus me nyuam no niam yau twb muab coj mus tua pov tseg txhub qhov ntuj qhov twg lawm na. Thaum no ces Txhiaj Lis mam ram dhau tias, Ua cas leej twg los pheej txawm hais li ntawd lauj? Thiab cov neej tsa uas yog niam loj cov neej tsa ces yeej hais kiag hais tias lawv thiab peb niam yog hais tias tsis sib paub na, peb ib tug muam mus yuav txiv kiag tim lawv zos tid yeej paub zoo zoo kawg ho. Thaum no ces niam loj cov dab laug cov nyab cov nus lawv hais ncauj liab vog li ntawd lauj. Niam Txhiaj Lis yau ces ua heev hlo thiab ntag, Nej cov Hmoob ntawm nej yog Hmoob dab Hmoob tsiaj, nej niam tuaj tsob zeem hais tias nej niam paub txog kuv. Nej yeej tsis paub kuv no nej lam tuaj tshum kuv lub neej xwb na. Kuv tus no yeej tsis yog ib tug neeg siab phem npaum li ntawd yuav lom niam pog txiv yawg yuav lom kuv tus txiv, yeej tsis muaj tej lus no ces nej iab liam kuv xwb ntag. Lawv muab sib hais los mus lauj, hais txog rau hauv kwv hauv tij lawv kuj hais tias tsam no dab tsi tsis tau hais, neb ob niam txiv cia li nrhiav kom tau tus me nyuam los xwb ces plaub ntug tag xwb ntag. Lawv ua heev, niam yau cov neej tsa tuaj txog los lawv tsuas tias tsam no ces tsis paub hais dab tsi lawm mas. Niam loj ces twb nrauj mus lawm, niam loj yeej muaj feem xyuam hlub thiab nthe tus me nyuam saib xyuas tus me nyuam, tiam sis tam sim no tus me nyuam mauj rau neb, koj los ua nws niam lawm, ces tsam no ces tsis hais dab tsi kiag li na. Neb cia li nrhiav kom tau tus me nyuam los rau ntawm no xwb ces tag lus li ntawd. Tus me nyuam txawm muaj sia los coj los rau ntawm no, tsis muaj sia los coj los rau ntawm no. Tsis li ntawd ces neb ob tug niam txiv ntawm neb ces tua pov tseg xwb ntag, muab hlais ciaj li neb los nphoo ntsev xwb ntag. Thaum cov neej tsa uas yog niam yau cov dab laug lawv los ua heev ho niam loj cov dab laug los ua heev tuaj mus, Txhiaj Lis cov kwv tij los ua heev rau Txhiaj Lis nkawd lauj. Thaum no ces Txhiaj Lis ces teb tsis tau ib lo li cas li, de tes nruj nrho xwb ntag. Kuv twb yeej los mus nrhiav tshuaj ua ntej ib hmo ntawd los rau hnub tom qab los yeej txawm yog ib hnub uas kuv mus txog rau tom teb ces hnub twb yeej qaij nroos pog tim roob twb yuav tsaus ntuj, nas txheeb nas hoob twm quaj qo qees nram tej kwj ha lawm xwb ho. Ces kuv mus txog ces niam yau sau sau khoom, niam yau quaj quaj. Kuv tias yog ua cas nws ho quaj, kuv tus me nyuam dua twg lawm? Nws hais tias yog tus me nyuam caum kuv los lawm no xwb. Ces kuv yeej tsis paub tsis pom tiag tiag li na, ntuj nyob saud kuv yeej tsa tes rau lub ntuj, kuv yeej yog neeg dawb neeg huv tiag tiag. Nej tsis ntseeg los rhaub roj rau tes ua dej haus los kuv yeej haus li ntag, kuv yeej yog neeg dawb huv tiag tiag, kuv tus me nyuam kuv yug tau lawm, kuv yeej tsis muaj ib pluaj siab yuav muab kuv tus me nyuam no tham lais pov tseg lossis muab tua pov tseg li. Nug seb niam yau puas tau ua xwb ntag. Yog niam yau tsa tsis tau tes rau saum ntuj, niam yau haus tsis tau dej ces yog niam yau xwb ntag. Thiab seb niam loj ho tsa puas tau tes hais tias niam loj yeej tsis pom tus me nyuam ntawd. Thaum no ces niam loj tsa loo tes npuaj teg ntxhia ntag. Tus me nyuam no yug ntawm kuv lub plab no los mus na, yug tawm ntawm kuv no los mus, kuv yuav muaj ib lub siab lim hiam es muab nws tua pov tseg lossis muab nws zais. Kuv yeej tsis zais tau me nyuam li na. Kuv yeej yog neeg dawb neeg huv, kuv tsa tau tes rau saum ntuj ntag. Yog kuv tau ua ces kom ntuj tua kuv tam sim no vib nas this no li ntag. Thaum no ces niam loj tsa loo tes npuaj teg ntxhia rau saum ntuj thiab ntag lauj. Niam yau, koj ne, koj yuav hais li cas? Thaum no ces cov kwv cov tij cov neej cov tsav leej twg los ua heev lauj. Niam yau ces teb tsis tau ib los li cas li lauj. Xyov niag me nyuam ntawd ua heev li heev rau kuv ces nws cia maub kev si los lawm ces xyov nws los nws rau qhov twg. Tsis tau li ntag, hais kom tau qhov tseeb xwb li ntag, tus me nyuam no yog hais li koj xwb ces yeej yog koj muab tus me nyuam no tua pov tseg lawm xwb ntag. Hais mus hais los nug mus nug los ces thaum no thiaj li txawm muaj ib tug niag poj niam uas yog niam Txhiaj Lis yau no lawv ib cuab ib xeem thiab, nws thiaj tias, Niam hluas, ua dab tsi yus los yog luag niam lawm, ces luag tus me nyuam mus deb mus ze los yuav tau soj rov qab na, yuav tau keeb nraim tus me nyuam. Es ua cas tus me nyuam ho mus rau txoj kev twg, koj puas paub li cas rau li cas? Koj muab tham rau kuv, kuv mam muab qhia rau lawv, es tsis pub kom muaj teeb meem, tsis pub kom lawv tsim kev kub ntxhov li cas rau koj li na. Thaum no ces tus viv ncaus ntawd los mus haub haub ntxias ntxias los mus ci ci qos ces niam Txhiaj Lis yau no thiaj quaj quaj tias, Ob, tus me nyuam ntawd ces yeej dwb dwb tawv tawv kawg. Ces nyob rau tag kis ntawd ces wb ob niam tub kuj sib sib ntswg, ces cuag li tsis muaj hmoo thiab tus me nyuam los yeej mob mob tsis tshua zoo neej. Ces thaum tus me nyuam khaws nkaus rab riam yuav tua kuv, nws yuav khiav los raws nws txiv no ces kuv saib zoj li cas los tsis tau ces kuv txawm khaws nkaus tau ib tug nyuag qws uas loj tsawv, yog cov niag tawm nyob rau ntawm ntug qhov rooj ntawd, ntshe ntev li ib nyuag dag ntawd ntag. Ces nws xuas rab riam ntawd yoj yuav yiag tuaj rau kuv ntag ces kuv txawm xuas niag qws ntawd tib nyuag khob nws no ua cas zoo nkaus li txawm raug nws lub niag taub hau los yog ntawm nws qaum pob ntseg ntawd. Ces ua rau tus me nyuam ntawd txawm cia li pw nthi rau ntawd lawm ces cia li tsis tau lus li lawm. Ces kuv hu los nws txawm tsis sawv, ho kuv ua cas los nws txawm tsis sawv li ces ua ces kuv tau muab tus me nyuam ntawd luag mus faus rau tom niag kwj deg toj pob tod lawm na. Thaum no ces tus niam yau no mas tham qhia kiag li ntawd rau tus viv ncaus ntawd. Tus viv ncaus thiaj tias, Yog li ntawd no ces tsuas paub tseeb li ntawd, es koj yeej muab nws coj mus faus rau tod tiag tiag li lawm los? Tias, Tiag kawg, es koj qhia rau lawv, koj tham rau lawv, tsis pub muaj teeb meem rau kuv li na. Thaum no tus viv ncaus no tias, Yeej tsis pub muaj teeb meem dab tsi rau koj li ntag. Kuv mam tham hais tias tej zaum ntshe muaj neeg phem ua li cas rau nws lossis mam ho pheej hmo mus nrhiav rau qhov ub qhov no rau tom tej kwj ha tod. Kuv mam hais li ntawd xwb ho, tsis pub muaj teeb meem rau koj li na. Koj qhia li ntawd rau kuv lawm ces tsis pub muaj teeb meem rau koj li, tiam sis mas koj tsis txhob khiav qhov twg os. Es kuv mam hais li ntawd rau lawv thiab ces koj mam ho txhwj ntxiv xwb thiab ces plaub ntug tag li ntawd. Thaum no ces niam Txhiaj Lis yau los txawm xav hais tias ntshe yuav yog zoo li ntawd xwb no na. Ces los txog ntua rau hauv tsev ces tus viv ncaus lossis tias tus niam ntxawm no thiaj li txawm hais kiag rau Txhiaj Lis thiab hais kiag rau niam loj cov dab laug hais tias, Niam yau muab lus li no los, kuv nug nug nws ces nws kuj muab lus me ntsis li no los thiab. Nej los kuv nrog nej tham peb kaug seb. Kuv kuj tsis yog ib tug coj noj coj ua ntawm nej, tiam sis mas wb nyob qhov no ces wb yeej sib hlub sib khiav li viv ncaus thiab. Es no los no kuv nrog nej tham. Thaum ntawd ces tus viv ncaus lossis tias tus niam ntxawm no thiaj li txawm hais kiag rau Txhiaj Lis thiab niam loj nrog rau niam loj cov dab laug thiab niam yau cov dab laug hais tias, Hais li no rau nej na, tus me nyuam ces tej zaum yuav tsis muaj txoj sia nyob lawm. Tus me nyuam ces tej zaum tuag lawm na. Tiam sis mas tus me nyuam ntawd no ces ua li hais nws yeej tau muab rab riam los ua heev rau nws niam yau. Niam yau thiaj khaws nkaus tau ib yav nyuag taws luaj nkaus caj npab ntev li ib nyuag dag ntawd, tib nyuag fiav los mus ces ua cas nrov nkuaj rau tus me nyuam taub hau, xyov yog xwb qwb los yog qaum pob ntseg qhov twg. Tiam sis tej ces tus me nyuam txawm cia li nrom luam lawm. Ces niam yau tau muab tus me nyuam ntawd nqa coj mus faus rau tom kab niag toj pob tom deb tog tsev ntawd tom ntej tod, muaj li 20 30 daj rau tod lawm na. Thaum no ces tus poj niam no los qhia kiag li ntawd ces niam loj tias, Ne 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 ne, Txhiaj Lis, twb hais koj lawm koj tsis ntseeg os. Zaum no pom dab lawm los as? Tus hluas tej laus hais tias tsis pom dab ces tsis ntshai dab. Zaum no pom dab lawm ua cas? Koj tus niam yau sib zoo zoo koj nyiam nyiam na, tsam no ua cas? Yog poj dab noj nyoog hauv txias xwb los sav. Thaum no niam loj nthe nqho li ntawd ces niam yau sawv tsees khiav lauj. Niam yau cov dab laug tias, Koj tsis zoo khiav na niam Txhiaj Lis na, koj khiav ntag ces plaub ntug tsis tas kiag ntag, nyob ntawm koj peb ua neej ua tsav peb tuaj lawm, nyob qhov no muaj li cas peb mam sib tham. Thaum ntawd ces lawv muab zuag zog los mus ces lawv nplawm hlua khi nkaus lauj. Ua cas koj ho muab nws ntaus thiab koj ho tua nws? Niam Txhiaj Lis yau ces quaj ntsoov ntshis, Me nyuam dwb dhau lawm, hais tsis mloog li. Hais npaum cas los nws ua heev npaum ntawd rau yus thiab, niag me nyuam me me xwb mas niam yoj teg yim taws rau yus npav xuav riam xuav txuas rau yus xwb thiab no ces npau kuv taws thiab. Hais npaum cas los tsis mloog, niag me nyuam los ncauj liab liab nkawg nkawg xaiv thiab ces npau kuv taws kuv thiaj li khaws nkaus daim niag taws yav niag taws ntawd, nws xuas rab niag riam ces wb sib tawm tsam ces kuv tib niag qws rau no ua cas ho ncaj nkaus nws xwb qwb nws taub hau ntawd ces nws cia li vau yees rau ntawd lawm xwb. Ces ua cas los tsis hnov, ua cas los tsis hnov ces kuv thiaj muab nws luag zog coj mus faus rau tom kab niag toj pob tod. Ces kuv yeej tos tos ntev loo twb yuav muaj ib tav su ntawd seb Txhiaj Lis puas tuaj los Txhiaj Lis yeej tsis tuaj li ces tus me nyuam twb yeej txhav zog lawm, kuv coj mus faus rau tod lawm. Thaum no ces Txhiaj Lis thiaj tias, Ua cas poj niam dab tsi koj lub siab yuav lim hiam thiab yuav phem tau npaum li koj? Es tus me nyuam es koj txawm cia li muab faus li ntawd xwb ntag. Niam Txhiaj Lis yau los hais tias, Kuv twb muab daim niag ntaub los mus kauv kauv nws dog dig, kuv muab coj mus faus rau tod. Thaum ntawd ces lawv hais tias, Yog li ntawd ces peb mus hlib mus xyuas seb puas pom li cas rau li cas tso. Lawv mam li mus nrhiav kiag tod ces, ua cas muab tus me nyuam ntaus taub hau tawg tag, pob tsaig zij tas, pob tsaig pluam tas, qhov ncauj qhov ntswg ntshav khub khawv xwb, tus me nyuam twb yeej tuag lawm tiag tiag, muab coj mus faus rau tom kab niag toj pob tod tiag lauj. Thaum no mas niam Txhiaj Lis hlob mas ua heev li heev, tho nkaus riam los yuav muab tsuav rau niam Txhiaj Lis yau no noj li ntag. Lawv tias, Txhob ua li ntawd, tuag tsis tuag los twb tuag lawm, yog koj hlub thaum mus ntawd koj muab coj kiag mus lawm ces tag lawm na. Tiam sis tus me nyuam no Txhiaj Lis ho tsis pub koj coj mus li thiab, Txhiaj Lis los tim Txhiaj Lis thiab, Txhiaj Lis ho tsis saib tsis xyuas thiab tsis keeb tus me nyuam no. Niam yau thiaj ua tau li no rau lawm ces tsam no ces ua li no na, kav tsij coj mus tsev coj mus ua kev cai dab qhuas rau tso, muaj dab tsi mam li tham lauj. Ces lawv coj los txog tsev ces lawv muab coj los mus pam ua kab li kev cai ces niam yau ces lawv muab coj mus kaw, coj mus kaw kaw rau ntawm ib lub nyuag tsev zeb, lawv muab pav tes pav taw cuag npua lawv muab cuam tso rau hauv. Kaw tau muaj peb hnub lawv pam tus me nyuam ntawd muab coj mus faus tag, lawv mam tso coj los nug, nug txhua tsav txhua yam ces nws mam li lees txhua tsav txhua yam hais tias nws yeej tau ua li ntawd kawg. Lub neej yav nram ntej nws tus txiv nram ntej los twb yog tias nws lub siab kub kub, thiab niam pog mas tsis nyiam nws ces ciav nws npaum ub npaum no, niam pog liam nws tub sab npaum ub npaum no ces ntau zaus thiab ntau zaus nws nyiaj tsis tau ces nws yeej tau los li ntawd kawg. Ho los rau tus me nyuam no los yeej yog hais tias niag me nyuam ncauj liab liab, hais thaum twg los niag me nyuam pheej ua hav heev rau nws thiab ces npau nws taws ces nws thiaj li xus qws los tawm tsam los tiv thaiv tus me nyuam rab riam, tab sis mas nws ntaus raug tus me nyuam lub taub hau lawm. Ces thaum no ces yog nws tsis laus ntxiv kom tus me nyuam tuag, ces yog Txhiaj Lis tuaj txog ces tus me nyuam yuav tsum qhia rau Txhiaj Lis xwb. Yog qhia rau Txhiaj Lis lossis qhia rau nws txiv ces nws txiv yuav tsum ntaus tus niam yau no lossis tias cem xwb xwb li ntag. Ces ua tsis tau tes li cas ces nws thiaj li laus ntxiv rau tus me nyuam, txoj sia thiaj li tu, tus me nyuam thiaj tuag taub hau tawg tas li ntawd. Thaum niam yau los qhia li no mas tsis paub hais, niam loj quaj thiab tsis quaj, hais tsis tau ib lo lus li. Tuav rawv rab riam yuav muab niam yau hlais ib daig zuj zus nphoo tsev li ntag. Ces cov neej cov tsav lawv muab los mus sib tham los mus sib kho nrog rau cov kwv cov tij. Ces thaum no ces niam Txhiaj Lis hlob no hais tias tsis tau li, tus neeg zoo li no ces kawg coj mus kaw los neeg qub ces yuav coj lub siab qub xwb, seb tsam no seb Txhiaj Lis yuav hais li cas xwb. Txhiaj Lis hnyav zog los hais tias ua li cas los nws twb ho muab ua dhau los mus lawm, ces tuaj yeem muab nyiaj los mus ua nqi taub hau rau koj ua niam, thiab los mus rau cov neej cov tsav sawv daws kom tag qhov no txhob pub muaj ntxiv lawm. Thaum no cov kwv cov tij li, Txhiaj Lis, cas yuav ruam ua luaj li koj? Koj tsis yog tus tua na, nws yog tus tua, nws yog tus tsim tej teeb meem no, seb nws yuav muab nyiaj qhov twg los xwb. Thaum no ces cov kwv cov tij nrog rau niam Txhiaj Lis hlob cov dab laug lawv ua tawv tawv rau Txhiaj Lis thiab ntag, tsis pub Txhiaj Lis teb toob li ntag. Txhiaj Lis yeej yog nws tus txiv kawg, tiam sis mas tus niam yau ntawd yog tus tsim tej teeb meem no, ces kom tus niam yau no los teb ib los tso. Ua ces cov dab laug uas yog tus niam yau no nws cov neej tsa thiaj txawm los hais tias, Ob, cas peem nws ho ua tau li no lawm los ua li hais seb yawg Txhiaj Lis ho yuav puas tau lawm. Yuav tau los yuav mus, ho yuav tsis tau los peb tsis pom qab hais na. Kawg hais tias nws ho muab ua dhau kev dhau cai dhau lawm thiab. Lub neej yav nram ntej ntawd qhov uas hais tias nws lom niam pog thiab txiv yawg, es tus yawm yij ho los noj tau tais mov ntawd, nws muab tais mov ntaus nchuav tas, es txawm muaj cov lus ntawd los txog rau qhov sib nrauj ntawd los yeej muaj tseeb li sawv daws hnov ntawd kawg los mas yeej muaj tiag kawg. Xav hais tias ntshe nws hloov nws lub siab lub ntsws lawm, ua cas nws txawm coj lub siab lub ntsws zoo li no. Ua li luag tej laus hais, niag neeg qub ces yuav coj lub siab qub, qub dev ces qub ntxhiab, qub neeg ces qub siab. Ces tsam no zoo li no lawm ces ntawm tus me nyuam ntawd nqi taub hau peb ua neej ua tsav niam tais yawm txiv peb tuaj yeem muab ntag. Ho nyob li tus neeg no ces yog peb tus ces peb coj mus, peb yuav coj mus kaw los ces peb coj mus kaw, ho peb coj mus tua txhub qhov ncej, txhub qhov tsua qhov sau qhov twg los ces peb coj mus. Thaum ntawd ces thiaj li txawm muab sib tham los mus. Ces cov neej cov tsav niam tais lawv ces cem niam Txhiaj Lis yau no, ces lawv thiaj li txawm muab kiag tau plaub choj nyiaj los mus ntaus uas nqi taub hau rau tus me nyuam, thiab coj los mus kho cov kwv cov tij, kho lawv dab lawv qhuas. Dua li ntawd los lawm no ces cov dab laug uas yog niam yau cov dab laug lawv thiab niam tais lawv txawm muab kiag niam Txhiaj Lis yau no cab los lawm. Ces los tau muaj ob nyuag hnub lossis peb nyuag hnub rau tom qab no xwb ces ua li hais, lawv ho kuj tsis coj mus kaw rau tom tas luaj thiab lauj. lawv muab nws tso nyob tha mab da ib yam li peb tib neeg thuaj pais no lawm thiab ces ntshe nws xav ntau tsav ntau yam, muaj kev khaum loj dhau lawm, tus me nyuam tsis tau muaj kev txhaum dab tsi rau yus, es muab tus me nyuam ntawd ntaus taub hau tawg tas li ntawd tuag txawm muab coj mus faus ua dog ua dig li ntawd xwb thiab. Thaum no nws xav xav ces ua cas nyob rau hnub ntawd ces nws txawm hais rau nws niam hais tias, ua cas muab nws khi khi li ntawd thiab sawv daws cem cem ntaus ntaus nws, es ua rau nws mob mob ib ce thiab nws qaug qaug zog tas kev li. Ces nws niam txawm hais rau nws tias nws qaug qaug zog thiab nyob rau hnub ntawd los nws niam twb tsis mus dab tsi thiab ces kom nws nyob nrog nws niam nyob rau hauv tsev xwb. Ces nkawd ob niam tub twb yeej nyob yav li thaum twb tav su dua ntawd ces nws niam lossis tias niam tais no txawm hais rau nws hais tias, hais rau niam Txhiaj Lis Yau no hais tias, no, sov ces kuv yuav mus nqa ib qho dej, kuv yuav mus da dej, ib tsam ib pliag ces hnub qaij tid ces txias txias no no lawm kuv da tsis tau dej thiab tau ob peb hnub no kuv twb tsis tau da dej. Ces niag niam tais lossis tias niam Txhiaj Lis Yau no niam nws txawm mus nqa dej lawm thiab mus da dej ces ua cas da dej los txog ua cas tsis pom niam Txhiaj Lis Yau no nyob qhov twg li. Nrhiav txog qhov twg los tsis pom, nrhiav txog qhov twg los tsis pom. Ces thaum no niam Txhiaj Lis Yau no ploj qhov twg lawm lauj? Nug ncig zos lees rau qhov txhia qhov chaw los tsis muaj leej twg pom niam Txhiaj Lis Yau no tawm rau qhov twg li. Lawv hais tias, ab, nws los txog ces niag nws yeej txaj txaj muag muaj kev txhaum loj loj no ces nej los yeej tsis pub nws tawm, nej yeej keeb daim nws xwb thiab ces yeej tsis pom nws tuaj txog qhov twg li a. Niag nrhiav tsaus ntuj ntais, tej kwv tej tij nyob qab vaj tsib taug, tej txheeb tej ze lawv sawv daws tuaj nrog sib pab nrhiav sib pab sab laj. Nas tsuag coob coob khiav lig nqas qhov txhia qhov chaw, txawm muaj ob peb tug nyuag hluas lawv txawm tias, ua cas nej lub txhab ntawd nas yuav coob luaj li. Ib co nyuag hluas lawv txawm nqa ib leeg tug qw ces lawv txawm mus caum no na. Txawm mus caum ces ib tug txawm tias, nej nyob hauv no npaj os, npaj es kuv mus ntaug saum txhab saum soj saum puas muaj pob kws. Thaum no niag niam tais ntawd txawm hais tias, muaj kawg me nyuam, muaj kawg, ntawm peb no mas nas tsuag coob coob kawg li. Cov niag hluas ntawd mus ntaus nas tod ho lawv cov laus zaum tom mom kaum tom no, lawv sib tham tom no. Ces ib tug niag hluas ntawd cav nce loo rau saum txhab qhib plho lub rooj paim txhab, lub qhov rooj txhab ntawd rau hauv no ntuj. Cov niag pob kws ces tshuav me me hauv, ua cas niam Txhiaj Lis Yau no dai tuag tib tug niag nplaig hlauv leg ho tig lawv lees hauv, tus niag hla se liab vog hauv. Thaum no ces tus hluas ntawd txawm tig loo los tias, nej dai niag dab tsi rau hauv txhab hauv no? Lawv tias, a, tsis muaj dab tsi nyob hauv koj na. Es tib tug niag dab tsi nyob hauv no ne? Thaum ntawd ces lawv mam mus saib ces, o, niag niam Txhiaj Lis Yau no twb dai tuag rau hauv txhab hauv no lauj. Muaj ib txoj niag hlab se los khi caj pas rau saum tus niag nqaj ruv saud. Ces ua li hais lub txhab ua ob chav, ho muaj niag yees thiab ces xyov yog nws ua nws li cas, nws nce tau mus dai rau pog saud los. Ces tuag tib tug niag ntiv taw luag zaws hauv cov niag pob kws hauv no ces, o, ua cas ua neej nyob es yuav phem luaj li lauj, ua ua cia li los tuag kuv li no. Lawv muab txo tau los txog, cov dab laug lawv tsis kam pam li ntag. Niag neeg phem lim hiam li no ces tuag los nws twb tsis tuag, raws li kab mob kev ntsaj, raws li teb li chaw, nws rov qab tua nws tus kheej xwb ces kav liam muab nws faus li no ntag. Cov dab laug lawv tsis kam pam li, yawm txiv lawv tsis kam pam li thiab ntag. Tshuav niam tais tib leeg nkaus xwb, niam tais quaj quaj, thov los mas koj txiv, phem zoo los yog wb me tub me nyuam, koj tsis mus ua raws li kab ke qhov me ntsis rau nws, koj nws ho mus kiag ntsiag to tsis txhob rov qab los. Kav liam ntag, niag maum dev no tsis tsim txiaj no, mus ua neej los ob peb tom no los lub niag siab lim hiam yeej tsis hloov li ntag, ces kav liam nws ntag. Nws twb nyiam txoj kev no ces cia nws mus raws txoj niag kev no, es luag raws txoj niag khaub hlab no ntawm caj dab mus txog rau nyuj vaj teem cuaj txog kab kev khaub lig, kom Ntxwg Nyug los muab nws coj mus teem txim kom nyuj vaj teem lawv muab nws coj mus rau txim ntxiv lauj. Thaum no ces yawm txiv los tsis kam nta dab nta qhua, tsis kam ua kab li kev cai rau. Tej txiv hlob txiv ntxawm los lawv fee hlo, leej twg los fee hlo tias niag neeg phem li ntawd txhob los ua rau hauv vaj hauv tsev paug yus dab yus qhua, paug vaj paug tsev yus tej ncej dab ncej qhua qaug thiab kav liam. Thaum no ces lawv sib hais sib hais cum kuaj hais tias kaj ntug ces lawv yeej tsis pub nqa niag niam Txhiaj Lis Yau no rau hauv tsev li. Lawv cia li muab xyab rau ntawm qab tsib taug ntawm ntawd ces lawv muab xyab ntawd ib hmo kaj ntug rov rau tag kis ntawd sawv ntxov ces kav liam tsis pam li na, pov tseg li no xwb. Ua ces lawv txawm cia li muab niag niam Txhiaj Lis Yau no nqa li ntawd kwv li ntawd coj mus faus, lawv cia li muab khi rau daim niag tab pam dog dig, ces cia li muab li ntawd coj mus faus. Twb muab faus tag tau ib nyuag ntu rov rau tom qab no, niam Txhiaj Lis los laus tag kev nkaus li na. Niag niam Txhiaj Lis Yau no mas ua li hais, niag tuag nyoos nyoos li ntawd thiab ho tsis ua kev cai rau ces ntshe nws mus los yeej mus tsis tau li, khau maj khau ntuag los tsis tau, txiv qeej txiv nruas txiv qhuab ke los tsis muaj, qaib rau ncoo npua tsa nees los tsis muaj, ho niag nees ntawd los tsis muaj li ces ntshe nws yeej mus tsis taus li no na. Pheej los nyob ntawm tej, pheej los quaj, pheej los nyob tib tug niag khaub hlab nyo ntawm tej li ntag. Ua ces, ua cas los ua hav heev, Niam Txhiaj Lis Yau lawv cov neej cov tsa lawv pab pawg lawv tsev neeg ntawd kiag ces yeej tsis tau zoo nyob li lauj. Ua neeb saib los ua npaum, ua neeb kho los ua npaum li. Ua ua ces lawv sawv daws thiaj mam hais tias tej zaum yog tim lawv tus neeg ntawd lawv tsis tau ua kab li kev cai rau nws. Nws yuav rov qab mus nrhiav rau tom nws tus txiv uas yog tom Txhiaj Lis tom no los lawv twb yeej muab nrauj los lawm. Lawv twb yeej tsis yuav mus txog, lawv muaj lawv dab lawv qhua, lawv muaj lawv ib cuab ib xeem lawv tej dab qhua, tsis pub yus mus txum rau hauv vaj hauv tsev ces yus yeej mus tsis tau, yeej ua tsis tau li cas rau luag ces kawg rov qab los rau tom no xwb. Ua ua ces sawv daws ntshai ntshai zej zog, sawv daws mas ntshai ntshai lawv cov Hmoob no tau ib ntus nkaus no na. Ces lawv mam muab tso plig ces lawv mam li ua qeej ua nruas nrhiav txiv qhuab ke los mus qhuab ke rau. Lawv muab ua dhau los mus no ces kuj ho ntsiag los lawm. Ces thaum dhau ntawd los mus no ces ua li hais tej neeg nruab zej nruab zog sawv daws yeej tab hais Txhiaj Lis tias, Txhiaj Lis, tau luag tej laus lawv hais tias tsis pom dab mas tsis ntshai dab. Zaum no pom dab kiag lawm los pom koj na. Ua cas twb tsis muab koj coj mus kaw thiab txawm cia koj nyob qhov muag ntsuab xiab ntawm koj thiab lauj? Txhiaj Lis yeej tsis teb li ntag. Thaum ntawd xyov yog ua cas wb ob niam txiv no yuav tsis muaj hmoo, wb tej me nyuam los wb tu yeej tsis tau me nyuam li thiab. Me nyuam xiam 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 tas kev nkaus li thiab. Ces kho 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 ces ho los tau tus no. Ua cas poj niam ho txawm mob kiag thiab. Kho npaum li cas los tsis zoo, kho npaum li cas los tsis zoo. Ua cas kuv mus yuav niam yau los txog no ces neej tsa lawv tuaj muab tos mus, lawv tuaj muab nrauj lawv coj mus no ces ua cas nws ho noj mov qab, nws ho txawm cia li zoo nyob ntsej muag tshiab khiv li ntawd. Tus me nyuam ho txawm cia li rov qab mob thiab ntag ces ua ces tus me nyuam thiaj li ho xiam zoo li no lawm ces ntshe yeej yog yus txoj niag hmoo thiab los ua cas thiab lauj. Thaum ntawd mas sawv daws mas tab cav ob niag niam txiv Txhiaj Lis no mas cav ncha nthi rau ntej tog qaum pem txhua nrho li no na. Thiab tias tej zaj xwm txheej uas zoo li no mas kuv xav hais tias tej zaum tsis muaj ntau los ntshe yeej muaj me ntsis nyob rau lub neej yav tag los qub qub thaum ub, es lawv thiaj li muab ua dab neeg hais los mus txog rau niaj hnub tam sim no. Mas raws li uas sawv daws muab tham tham los mus thiab nyob rau tej ntaub ntawv teev tseg ces yeej hais tias poj niam qab ntuj no ces tsis hais tej tsiaj txhu los ib yam, hu yog tus maum xwb ces peb tib neeg no ces siab phem li hiam tshaj plaws li. Yus tus me nyuam yus rhev yus mus ib qho qhov twg los sis tias yus muaj lus me ntsis nrog tus txiv xwb mas twb tsis muaj cuab kav yuav nqa tus me nyuam nrog yus thiab. Txawm muab tus me nyuam yuj sim rau tus txiv ntag. Koj niam ua ua txiv li ces tu kom tau tus me nyuam no na. Muab tus me nyuam pov rhees tseg, tus me nyuam txawm yuav quaj nti huaj cheej rau ntawd los kav liam li. Thiab zoo li ib khib uas nyuam qhuav dhau los mus tsis ntev no es muaj ib nkawm niam txiv es tus niam muab tus me nyuam ntsawm quaj nrov ev rau ntawd na, qhov ntawd nws qhia tau hais tias poj niam no lub siab yeej phem li hiam tiag tiag li. Ho nyob li tej tsiaj tej txhu tej me nyuam tej ces nws muaj me nyuam koj txawm ntaus nws ib nplawg los nws khiav kiag ib ncig tod rov qab los coj kom tau tus me nyuam li. Xws li tej nas tsuag tej koj muab nws tshum muab nws lub zes tshawb mas nws twb khiav, nws txawm tom ib ob tug me nyuam ntawm qhov ncauj, nws mam li ho khiav lawm. Nws khiav mus los nws khiav nyob ntawm tej ntawd ntsia ntsoov ntag. Thaum twg koj tsis nco qab ntsia ces nws khiav ceev nrooj rov qab los kwv kiag me nyuam khiav lawm. Ho nyob li peb poj niam tib neeg no ces siab thiaj txawj phem li hiam tshaj plaws li na. Tos tus niam yau no nws ho muaj cuab kav muab niam loj tus me nyuam no tua tuag faus nyoos rau pem teb los yeej siab phem li hiam li no no na. Mas nws kuj tsis yog txhua txhua leej tiam sis mas yeej muaj ib feem ntawm cov poj niam ces nws yeej coj zoo li no. Ces nyob li zaj dab neeg no kuv sawv cev muab tham los mus xaus tseg li no. Kuj ua tsaug rau tsoom mloog tsoom saib nej txhua txhua leej txhua tus ho qee lub sij hawm los caum mloog kuv lub sij hawm puag thaum pib los txog rau thaum xaus no. Thov kom sawv daws mloog mus lawm los kom tsuas ntsib thiab tau txais txoj kev noj qab nyob zoo. Es hnub tshiab rov tom ntej peb sawv daws mam ho sib ntsib dua. Sawv daws nyob zoo.